ឈ្មោះវិទូតាំងនេះ Hello from LAS Las Vegas okay ពីអាមេរិក Would you please shine some light on the issue please How would you deal with the mother-in-law and daughter-in-law if you the son if your son if you're the son and you have a child with your wife same shoe it's not enough resource that I can make a decision to answer your question we ប្រភពមិនច្បាស់លាស់ខ្ញុំឲ្យចម្លើយមិនបានទេមិនដឹងថារឿងហ្នឹងវាដល់កម្រិតណាអញ្ចឹងណា I need some more clue so that I can give more detail ឥឡូវមានសំណួរមួយទៀតនេះឈ្មោះស៊ីងួនគឹមសូមសួរលោកគ្រូថាបើសិនអ្នកបានធ្វើបុណ្យហ៊ានចំណាយប្រាក់ឬធនធានមានក្នុងដៃសឹងតែអស់ពីខ្លួនបុណ្យក៏ធ្វើរួចរាល់ប៉ុន្តែរួចពីធ្វើបុណ្យរួចនៅជាប់ការបង់រំលោះធនាគារហើយគ្មានប្រាក់សងហើយគ្មានប្រាក់បង់គ្រប់គ្រាន់ក៏ពិបាកចិត្តនឹងទឹកភ្នែកហើយក្នុងវងកញ្ចក់ដាក់ថាធ្វើកូនចៅពិបាកក្នុងការដោះស្រាយជូនសូមសួរថាតើការធ្វើបុណ្យនេះអ្នកធ្វើទទួលបានកុសលដែរឬទេបើគណៈពេលដែលគាត់ធ្វើនឹងវាជាចិត្តបុណ្យវាបុណ្យគណៈនងឯងប៉ុន្តែដល់តែពីក្រោយមកវាអត់អីសងគេវាទៅជាកើតទុករហូតដល់ទឹកភ្នែកអានឹងវាខូចបុណ្យគណៈទឹកភ្នែកនឹងឯងពីព្រោះបុណ្យវាចែកដោយកាលវាមានបព្វចេតនាមុញ្ញនចេតនាអបរចេតនាហើយនឹងអបរាបរចេតនាហើយម្យ៉ាងទៀតមិនដឹងថាតើគាត់ធ្វើនឹងគាត់ធ្វើជ្រះថ្លាមែនឬក៏យ៉ាងម៉េចទេក្នុងកាលទៅគាត់ជាប់បំណន់ទៅឧទាហរណ៍ថាឲ្យតែគាត់រួចរឿងនេះគាត់សុំធ្វើអញ្ចឹងចុះវាមិនមែនជាបុណ្យទៅទៀតអានោះប៉ុន្តែឧទាហរណ៍ថាជាបុណ្យមែនតែនចុះគាត់បានឃើញមនុស្សកំសត់ត្រូវវះជាបន្តអីចឹងណាហ្នឹងហើយហើយគាត់គិតថាគាត់វាមិនតាន់គ្រោះថ្នាក់អញ្ចឹងទេគាត់ក៏បេះពីមាត់ពីកទៅយកលុយយកកាក់ទៅជួយឲ្យបានវះកាត់ទៅគាត់អណិតមែនហ្មងចិត្តមហាកុសលវាកើតមែនអញ្ចឹងណាបានហើយទៅគាត់បញ្ជាប់គុណដោះស្រាយមិនរួចព្រោះជួយគេជ្រុលខ្លួនយ៉ាងតែហើយក៏ស្ដាយក្រោយទៅអាហ្នឹងវាខូចពេលក្រោយប៉ុន្តែគណៈចិត្តនោះវាជាកុសលពិតប្រាកដហើយចំពោះគាត់ផ្ទាល់បើគាត់មានការតាំងចិត្តខ្ពស់ថាទោះបីឥឡូវនេះជំពាក់គេក៏ដោយក៏ត្រូវជួយមនុស្សម្នាក់ឲ្យរស់អីអញ្ចឹងទៅហើយតាមគាត់ទៅដើររោលុយរកាក់អីសងគេវិញអានឹងវាជាការតាំងចិត្តរបស់គាត់សបាយចិត្តរបស់គាត់ផ្សេងទោះជំពាក់គេក៏វានៅតែជាកុសលដល់ដែរប៉ុន្តែបើធ្វើអ្នកនៅក្នុងគ្រួសារគេអត់គ្រប់ត្រួតផងហើយចេះទៅធ្វើទៅហើយមកដុកដានឲ្យជួយចេញអញផងអីចឹងចុះអានឹងបញ្ហាយើងអាចគ្រាន់តែផ្ដល់សេចក្តីសុខឲ្យអ្នកផ្សេងតែយើងនាំទុក្ខឲ្យអ្នកផ្សេងទៀតអាហ្នឹងវាធ្វើតម្រូវទៅចិត្តខ្លួនឯងអញ្ចឹងណាអញ្ចឹងបានបុរាណលោកមានកំណាបមួយឈ្មោះអ្នកតៃមានបើខ្ញុំភ្លេចទៅខ្ញុំហៅទៅបុរាណអញ្ចឹងទៅព្រោះគាត់យូរហើយតាំងពីជំនាន់ដើមដែលគាត់ថាធ្វើទៀនឲ្យតាមកម្លាំងទ្រពលើសហួសមិនគប់ដែលខ្លួនមានកុំឲ្យស្ដាយក្រោយនំខូចទៀនចំណាយធនធានមិនបានផលអញ្ចឹងណាហ្នឹងអញ្ចឹងយើងធ្វើមកលមមទៅព្រោះបុណ្យគឺជាឈ្មោះនៃសេចក្តីសុខផ្លូវចិត្តហ្នឹងហើយកុំធ្វើចោចោតាមតែគេបញ្ចោនោះអញ្ចឹងណាធ្វើដោយមានបញ្ញាយល់ហេតុគួរធ្វើវាមិនមែនថា
bọn nâng về cao trâu tới ở lôi tê bọn nâng cứ vị trí xích đầy sọc lâu chất nâng anh sẽ đạp thua nâng cậu bọn cơ nhé đạp vô cho chất tư khăn tràn sẽ đạp tư chất nâng rửa sai tư miền bị ta tràn lãng bọn nè đấy nhé cho hôn đời chỉ đạt là rửa xa xấu bọn tí đó bọn nâng ở tầy dưng vô nghĩa tôn á cậu bọn nè tại bởi mình vô bị bón nghĩa tôi ná đó ở lối bàn hà thả bón ảnh nâng để dân dân ọt phổm sẽ đạp ở vô hái chè thả bón nâng ọt ở lối thả mốc bị dân mình vô được nhóm coi lại coi bà vô chắn chung bông thuộc bón ấy nâng à chung hình ở lối ấy tê ọt tê được bịa nà nỉ mùi cái chung ngọt ấy tớ chung chlao ở cái bạch chung ngọt á nâng chung mô thả thơ là ọ mùi đây miền tục miền cũng qua lắm nhưng mà dây tôi cái ban thu chất với cái ban sóc lâu chất môi đã khơi sật ở bon đấy trong miền ở em riêng tôi không có bông ở riêng là vì thi thơ bon nó nghe nhá ấy bon nó cũng với ao phal chân đấy đôi à đó là chai tham mà tiền này ấy chân tớ từng lấy tu rồi sạp nhom ở bon lôi có miền nhẹ chỉnh nhau chỉnh đó hốt đó là ngày nữa internet the map nhưng sai và thôi nó có đâu ta miền nẹt miền giật thia trẻ thà trên ấy chứ mà thằng chồng mình miền ở ai tệ ở ta cả lăng phơi ấy chăng khinh khinh viên miền an thì xong bảo về chăng này nhưng sắc các nhưng xu tiết nẹt ôp thầm internet nẹt ôp thầm card telephone ấy ấy nhưng thà lâu nhưng sắc hơi nhưng chưa có họ thầm mà đa hơi bà cực tham bạch ôp thầm nhưng tiết có bàn đai ở tay tê ở thế ở tận nơi thơ thầm ở tiếng còn nơi tận ôn thầm chẳng khác nhau với nơi tận bon tận đá luôn ấy còn nơi ôn thầm nó còn nơi tận châu chấm này ruộng chấm này nó không thầm ở tiếng tận đá luôn chứ khác nhau ở tận dân kết chia phần giàu nhưng tất cả này dân vô bị bịa thạ bon hay đây có cáo đá bon không bạch đỏ đá đấy đấy nó có bốn tiết tôi thì họ đôi mê ta mà nô cam mê và nó men trăm bạch đỏ đào ấy tôi thì họ thắng à đôi chỉ bật song chứ đôi đôi bị khọ song phong cái này chứ mùn lục sang lưỡng tôi thì họ thà lục miên bẩm non thà oh, nó phơ mách nó đầm bay oi miên ở vật thê rạ đôi co bị khọ miên sal chỉ ti sờ lanh nâng để muốn một can ở ram bỏ anh nâng đầm bay ban ở nhiệt nhôm nô vật anh nâng thơ tiên rưu cổ ban lục nẹ che sầm đanh và vô thô nâng môn mau ơi sầm đanh ở nhiệt nhôm chương vật anh nâng che đăng hóa là cất vấn năng bon ba đây thứ nhất tụ bon ba đây hai thà à, trâu miên bầm non là o chúng phù bò để sạt nè miên trăm bạch tôi là ngược thoại cùng ấy thoại cũng bon xây thế đó bắt là khẩn đặt đê nữa rưu thà bê miên và thê rạ miên ấy môn mau vật chăng tớ thơ mạch nó đầm bay ở lúc ban cung nâu du bẩn tích thơ mạch nó ở lúc cung nâu ban chỉ sóc với ớt miên ả chất chân này nó cũng bón về phải chăng cho môi nè ả chất chân này chất chữ yên ấy nó ngay ấy bà tha chất với mến bón tế ả đế nó có cạt bạp đây ưu tì hòa miên lúc nè muôn màu chân tớ miên nhiệt nhôm hoạt an chiên chân đó thơ mạch ở lúc nó chắp tàu vĩnh nâu du ọ bay ọ tức bò để sát và mô lôi ôi tả lúc nâng cái nó phải chân này nè như này nó định của các bạn này nó không chất bò dương nó bầm bắp bầm bắp bầm bắp bầm cất lo ok kê thần tích bòn hãy chân ăn kê thần tích bạp thế nhé bạp bòn nó vẫn đâu chất nó nghe chất nó anh chẳng đây đào chồn có ý sợ tài chịu cả để cắt bòn cắt bạp vẫn là chơi tư dùm đùa nu nhóm mình đang thả phở bọn nâng về lập biệp mạch nông cổ xa nâng về cao tục sọc chật dạng mạch là tê bần tay còn thả dường dù bị bọn nâng cầm oi viên nằm mấy cao tục phở hơi ở với sở bài chất chẳng á phở hơi cầm oi sở đài cao oi phở đời dựng đầy trẻ thla và kênh lục chăn cả đôi thở đôi ạ nông cổ nâng này cùng phở đầm bay tiêm tia ấy nâng ta tiêm tia ấy sở đài ấy nè đôi nhom lư khá đai đang mềm mềm này đôi nhom sắc tư lư tháng sẽ đai bay flop again cái nhom bay chẳng thấy nhé anh à, nó thua ót leo về ót ót
ស្មានខ្ញុំបួលរហូតដល់ខ្ញុំសឹកទៅអញស្ដាយខំប្រកេនបាយប្រកេនអីហ្នឹងហើយខ្ញុំក៏មិនដឹងថាមានអីទៅសងដែរទេណាអើយខ្ញុំបានប្រាប់ហើយថាជ្រះថ្លាចាំប្រកេនសំបីតពូខ្ញុំចង់ឲ្យផងកាលនោះហ្នឹងហើយហើយលើកឡើងថាអញស្ដាយផ្លប់ប្រកេនបាយប្រកេនអីអូនឹងគិតតែគ្រាន់បើហ្នឹងលើកអញ្ចឹងនឹងតែគ្រាន់បើហ្នឹងបានអ្នកចិត្តក្តៅក្តៅដូចគ្នាចេះតែគំត្រួអញ្ចឹងទៅតែបើជួបសប្បុរសលើកអញ្ចឹងមកលោកអញ្ញឹមហើយថាយើងគ្មានចេះធ្វើបន់អីទេហ្នឹងហើយអីយកសិតតែឈ្មោះថាធ្វើបន់ឲ្យដល់មិនត្រូវចិត្តស្ដាយឃើញទេអាហ្នឹងឯងវាខូចទៅកសោខ្លួនឯងហ្នឹងខ្ញុំមានបានទៅប្រខូចស្អីបាយហ្នឹងខ្ញុំសឹកមិនសឹកបាយនឹងខ្ទេចដូចតែគ្នាហ្នឹងឆាន់តែមួយថ្ងៃវាចូលប្រគួនអស់ហើយទោះស្ដាយមិនស្ដាយក៏វាអស់ហើយបើស្ដាយបានមកវិញខ្លាយទៅអាហ្នឹងចាំស្ដាយអាស្ដាយឲ្យបានតែបាបហ្នឹងទួស្ដាយទួតូមម្នោះស្ដាយក្រោយកុកកច្ចៈក្រៅកាហាយហ្នឹងឃើញទេអាហ្នឹងតែអត់យល់យល់ព្រោះពាក្យថាឲ្យទៀនតែស្ដាយក្រោយហើយវាគ្មានតែល្អស្អីទៀតទេអាទៀននោះឲ្យស្អីក៏ដោយហ្នឹងខ្ញុំថាឲ្យឲ្យមនុស្សឲ្យសัตว์ក៏ដោយបើឲ្យដោយអនុគ្រោះឲ្យដោយចង់ឲ្យរួមក៏នៅតែជាកុសលចឹងឃើញទេហ្នឹងហើយខ្ញុំក៏អាណិតដែរឬពាក្យអញ្ចឹងអញ្ចឹងញោមហើយលើកនិយាយហ្នឹងគិតថាខ្លួនឯងគ្រាន់បើប៉ុន្តែធាតុពិតទៅញោមអត់ចេះធ្វើបុណ្យទេហ្នឹងហើយហើយក៏ជាមេរៀនមួយទៅមុននឹងប្រកេនវិខសងអង្គណាឆាន់ទៀតគិតហើយទៅថាលោកក្មេងក្មេងភិកច្រើនសិតទៅសឹកទេហើយបើគិតតែពេលលោកសឹកទៅស្ដាយបាយមិនបាច់ប្រកេនទេខ្លាចវាកើតបាបអាពេលស្ដាយនោះទៅស្រួលទៅបើគិតថាកូនគេកូនយើងបួសក៏ឲ្យឆាន់សឹកក៏ឲ្យបាយគិតអញ្ចឹងមិនស្រួលអីគិតចឹងមិនស្រួលគឺគ្មានទៅពិបាកស្ដាយក្រោយអីទេដូចខ្ញុំថាបើស្ដាយហើយវាបានមកវិញខ្លះអាហ្នឹងចាំស្ដាយឧទាហរណ៍ថាឡប់ប្រកេន10ចានអញ្ចឹងណាដល់វាមិនត្រូវចិត្តបល់យកអញស្មាបួលរហូតអញ្ចឹងអញស្ដាយមើលថាមកបាន5ចានមកវិញវាអត់បានទេបានតែតោមម្នោះផ្លូវចិត្តនោះមិនគ្មានបានស្អីទេបានតែមួម៉ងបានតែក្តៅក្រហាយនោះមិនគ្មានបានស្អីទេអញ្ចឹងបានបូរ៉ានលោកពូលអញ្ចឹងថាធ្វើទៀនឲ្យតាមកម្លាំងទ្រពលើសហួសមិនគប់ដែលខ្លួនមានកុំឲ្យស្ដាយក្រោយនាំខូចទៀនចំណាយធនធានវាគ្មានផលវាដូចតែយើងសាបព្រោះទៅលើដីហើយអញ្ចឹងសាបហើយគឺសាបឲ្យវាស្លាស់អាហ្នឹងបានសន្ទូងហ្នឹងសំណាបហ្នឹងវាបានដោះល្អតែបើសាបទៅមិនស្លាស់ទេសំណាបហ្នឹងវាអត់វិញល្អហើយបើថាដល់តែពេលយើងសាបយើងស្ដាយយើងដើរទៅរើសក្របស្រូវវិញហ្នឹងគឺគ្មានបានទេជន់ទៅខូចស្រូវហ្នឹងទាំងអស់អញ្ចឹងសំណួរហ្នឹងខ្ញុំឆ្លើយប៉ុណ្ណឹងប៉ុន្តែជម្រាបដល់អ្នកផ្សេងផ្សេងទៀតដែរថាក្នុងការបំពេញកុសលវាមិនមែនតែរឿងអស់លុយមួយទេប៉ុន្តែបើវាជាតម្រូវការដែលត្រូវតែអស់ក៏ត្រូវតែអស់ដែរនឹងស្វែងបាត់ថាបុណ្យវាមិននៅលើលុយប៉ុន្តែមានតំណាក់ការខ្លះវាត្រូវតែអស់មែនឧទាហរណ៍ថាមានជនទូរគត់មួយដែលគាត់អត់មានអីចឹងទៅយើងចង់អនុគ្រោះដើម្បីជួយឲ្យគាត់ព្យាបាលបានជាសង្គ្រោះជីវិតអានឹងត្រូវអស់ត្រូវតែអស់ហើយយើងពេញចិត្តនឹងអស់គ្មានពីណាបខំយើងទេអានឹងដូចពុកម្ដាយបងជនសុភាក៏ធ្លាប់និយាយប្រាប់ខ្ញុំគាត់ទៅណាទេគាត់ទៅធ្វើបុណ្យឯណាទេឃើញអ្នកកំសត់ដែលអត់មានអីហើយគាត់អញ្ជើញឲ្យចូលទៅហូបអីគាត់ចេញលុយឲ្យគាត់សប្បាយចិត្តជាងអានោះបុណ្យគាត់ទៅហែណាណីទៅគាត់ចេះតែសប្បាយចិត្តអាឃើញគេសប្បាយហ្នឹងអស់ហ៎អស់តាប៉ុន្តែអស់ឲ្យបានគេសុខតែអស់ឲ្យបានគេសុខទៅព្រោះទៅយកនឹកឃើញកន្លែងសប្បាយហ្នឹងឃើញអញ្ចឹងអាសប្បាយហ្នឹងវាមានក្នុងកុសលដែរយ៉ាងបាននៅក្នុងអកុសលក៏វាមានសុបាយនៅក្នុងមហាកុសលក៏វាមានសុបាយដែរមានធាតសុបាយ4ដូចគ្នាក្នុងអកុសលមានធាតសុបាយ4ដែរមានអាចិត4ដួងនោះសុបាយផ្នែកបាបហើយក្នុងមហាកុសលមានធាតសុបាយ4ដួងដែរ
អញ្ចឹងបានអ្នកដែលគេធ្វើសេចក្តីល្អហ្នឹងអ្នកដែលមិនចូលចិត្តធ្វើសេចក្តីល្អមើលទៅឃើញថាគេអត់សុបាយទេតែគេសុបាយគេសុបាយក្នុងការធ្វើទានគេសុបាយក្នុងការរក្សាសីលគេសុបាយក្នុងការធ្វើចំណានភាវនាគេសុបាយក្នុងការជួយអ្នកដទៃគេសុបាយនៅក្នុងការគោរពអន់លំទោនអ្នកដែលគួរគោរពឃើញទេគេសុបាយក្នុងការស្ដាប់ធម៌គេសុបាយក្នុងការចែករំលែកធម៌គេសុបាយនៅពេលដែលគេយល់ត្រូវឃើញទេវាមិនមែនទល់បំរើនៅបាបក្នុងចិត្តបានសុបាយទេអាសក្តីល្អខ្លះក៏សុបាយដែរអញ្ចឹងបានគេតែងលើកសំណួរថារវាងអំពើល្អនិងអំពើអាក្រក់ណាងាយធ្វើជាងមនុស្សជាតែឆ្លើយថាអាក្រក់សំណុកធ្វើជាងពន្ធិតពិតវាអត់អញ្ចឹងទេវាស្រេចនៅលើបុគ្គលនឹងចូលចិត្តអីច្រើនដោយព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គទ្រង់ត្រាស់សម្ដែងអញ្ចឹងសកលរងសាទនីសាធុបាពេណទុក្ករងអីជាដើមនោះអំពើល្អបុគ្គលល្អងាយធ្វើតែបុគ្គលអាក្រក់បាក់ធ្វើអីវាទៅជាអញ្ចឹងហើយជាអំពើអាក្រក់អាហ្នឹងមនុស្សអាក្រក់សនុកធ្វើតែមនុស្សល្អបាក់ធ្វើវិញដូចយើងធ្លាប់រសាសិលអី4 10ឆ្នាំអីហើយហើយឲ្យទៅអាកមន់មើលបាក់ធ្វើណាបាក់ឲ្យទៅចាក់កជ្រូកអីមើលបាក់ធ្វើញើតមកឲ្យទៅវាយឆ្កែធ្វើមហូបអីហ្នឹងមិនហ៊ានធ្វើទេបាក់ធ្វើណាសម្រាប់អ្នករសាសិលហ្នឹងប៉ុន្តែឲ្យអ្នកចូលចិត្តខាងនឹងខាងខ្លែមខាងអីនឹងឲ្យឆ្កែមួយវោដូចត្រូវឆ្នោតទៀតវាងាយធ្វើឲ្យតនីធ្វើដល់មកតែវាស្រួលវិញ្ញាណខាងនោះអញ្ចឹងសុបាយដូចគ្នាមនុស្សដែលឲ្យអភ័យឲ្យសัตว์គេសុបាយក្នុងការឲ្យអភ័យដល់មនុស្សសុបាយនឹងខ្លែមគេសុបាយនឹងវាយក្បាលឆ្កែធ្វើមហូបអញ្ចឹងទៅអានេះខ្ញុំនិយាយតាមលក្ខណៈស្រុកស្រែជនបទឯណាបើអ្នកខ្លែមទីក្រុងគេមិនវាយបន្តសំណួរទី1ឈ្មោះសុកគីមហ៊ីមបន្ទាប់ពីនមស្ការសពគ្រប់មកសួរខ្ញុំកណាមានចម្ងល់អំពីវិបស្សនាសូមទូសួរលោកចាស់គ្រូថាមានលោកគ្រូមួយរូបលោកថាវិបស្សនាមិនមែនជាកម្មដ្ឋានវិបស្សនាមិនមានកម្មដ្ឋានវិបស្សនាមិនមែនជាធម៌ការរលត់វិបស្សនាជាធម៌ទៀងមានស្រាប់លោកថាគ្រប់យ៉ាងកើតឡើងក្នុងលំហនៃវិបស្សនាវិបស្សនាជាធម៌មានខាងដើមហើយមាននៅខាងចុងតែខ្ញុំកណាបែរជាយល់ថាវិបស្សនាជាធម៌កើតព្រោះបច្ច័យអស់បច្ច័យក៏រលត់គឺព្រោះអង្គធម៌វិបស្សនាគឺបញ្ញាហើយបញ្ញាគឺជាសោភណៈចេតសិកជាសង្ខារធម៌ខ្ញុំករណានៅមានការយល់ដឹងតិចតួចសូមលោកចាស់គ្រូជួយបកស្រាយដោយសេចក្តីអនុគ្រោះផងត្រូវហើយអ្នកសួរយល់អំពីអង្គធម៌នៃវិបស្សនាបានល្អបើនឹងចឹងដូច្នេះមិនមែនជារឿងដែលត្រូវដោះស្រាយសម្រាប់អ្នកសួរទេពីព្រោះអ្នកសួរយល់ត្រូវហើយថាទូវិបស្សនាគឺជាទូបញ្ញាទូវិបស្សនាបស្សៈហ្នឹងគឺជាទូ
bản nhà để khơi nơi trái lệ thóa vị nâng cư vị xê xê nẹ đòi vị xê khơi đòi vị xê nâng cư thật khơi xê âm bì ca khơi đòi xê kê đầy bạc càn nâng khôn nông niềm mà rụp hôm tay thamai an bì đài sọc kìm hìm lược máu mà cực thà bìa tình ổn ní sạp tốt đôi chì bì rùa rộn đông chết nè hai chùm bù hà nẹ đài l... mình miền ca sạc xa đất đó làm bì sập hê vẹt thua đài l... bằng riêng đòi bìa bà rộng mạc rùa cứ luôn mong bìa ní sạp tốt tình nông sạp tốt đôi sân nông bì bù hà miền bìa thua nó không nâng vẫn tay này dễ bị xe chứ mình về chỉ cổ nông sát nà cần để tràn lang tràn lang mà mình bỏ trái ấy tràn này xùm nụ nâng cạn miền tức của thầm mà khởi cả phô rồi bỏ phêc mũi chứ mua thebuddhist.org để phô bì sát thăm mà bà đề rùa bà kạ sốt sốt nâng lọ ồ mà chẳng ai bà kạ này nhận nhôm bàn án ồ côn nẹ bàn sơ xê đọ srong màu phô rồi thằng ngày nâng vì bây dân bàn án dô lạc lại nâng có dân miền bê về liền nâng sạc xa bần thám nâng dô lạc bàn chứ bà mà tập tự share cho tự lờ account to luôn sang sự chia VP mạnh mẽ nhé sang sự chia VP và à bạc mở an từng ở khi nào mai chọn an thì để vào luôn gặp chun ngày nắng bạc mở hệ tức khởi cà phô nắng lõ vào luôn quân mà cha hệ để ban phô cái này nè สัทธัมมปะเดรูปกะโสตสัทธัมมปะเดรูปกะนั่นแปลว่าโทได้สดิ้งนั่นแปลสัทธอมหรือยังหาถ้าโทพลอมไอ้ศัพท์ไงนั่นเวสโบอันนั้นสโบโทพลอมอ่ะสดิ้งสดิ้งโทสดับตัวสดิ้งสดิ้งโทสดับตัวโดยโทอย่างเป็นดอกยังเปลี่ยนเมียนหน่ะมูลฐานในการศึกษากับปีเดียกับบ้านชาวบ้านคือเงยหนึ่งสลงชัด เงี้ยกับเปรียบเป็นใดแล้วคือยังเวอดเมียนไอ้ยังเวอดเมียนไอ้ซะสมัยกึศจานะถ้าเปียนาจิตทัวเปียนาเมนจิตทัวนั่นไงแต่ฉันเวลุ่มบะฉันบันจำบัดเมียนเปย์คลาปองชลาอิตอบตัวสาวแวะที่เรื่องเอาไว้ได้จีเหมือนเติลหรือบ่เปรียสัตว์ทอมนั่นเนี่ย อ่านต่างอ่านเนี่ยตั้งเนี่ยตัวเสนอนั่งอาจูมาเลยเดอะบูดิสต์ดอทออกนั่งกับบ้านเติมพอดิมเซลมิมเซลไงเด้ให้ทำไมเติมเชียร์มันเคยสมนุนนั่งมาเชียร์ไปได้ตั้งนั่งไปยมอ่านสมัยมวยเปรียบเปรียบเพื่อตรงกวงในวัดเจตปุ่นระบบอนาถปันดิกะเศรษฐีจิตกรองสาวไทย เรโนอ้ายเปรมหากัสสปะเมนอายุโจตกรเปรเมียนประเพียรู้โจตดอลหายก็ทวายบังคมเปรเมียนประเพียรู้จังกุยขนงตีสัมกูลูกเปรมหากัสสปะเมนอายุองกุยขนงตีสัมกูหายก็กราบตู้สู้เปรเมียนประเพียรอย่างนิทาบอกเปิดประองดอยจำรานเจ้าไฮโดยมาได้ปัจจัยโดยมาได้บานจิขนงกาลปิดามเมียนสักแห่บอดเต็ก แต่เมียนปีเขาบานสมรัยเปรอะหัดจรานบอกเปิดประองได้จำรานให้โดยมันได้ปัจจัยโดยมันได้บานจีไอเลยนี่เมียนสักแห่บอดจรานแต่เมียนปีเขาบานสมรัยเปรอะหัดติดนั่นไงส่วนใบตะปองกุ้งนั้นก็เป็นเมียนกาปลายปลัวเลยกันเนี่ยปองตระตะบงเนี่ยตัวสับโทนั่งสมรัยดอลอะหัดจรานเตียงเหมือนเมียนสักแห่บอดเหมือนเมียนวินัยจรานเนี่ย มันกลายมาสักแห่บอดกันในฉันปัญไตเนี่ยสมรัยกุณฑโทติยิ่งสลบมาปมมาปิมในโคเชิญ
มันมีสิ่งแบบฉันนะให้ดมเลยเข้าฉันไม่เงยสำหรับจะรหัสจานมันต่อติดติดมันเลิกการสับปะให้โน้ตายเมียนอย่างในไอ้การแบบปุ๋ยสัตว์สาบโซนตื้อประสะท้อมก็อันดอร์เทียนตื่นได้บานจีเมียนสิ่งแบบฉันเมียนปุ๋ยปิคอบานสำหรับประหารหัดติดมันเลิกการสับปะสัตธรรมสัตธรรมปะเดรูปกะยังหาสัทธรรมปะเดรูปกับบ้านผู้สำหรับก่อจริงไงสัทธรรมปะเดรูปคือโทษได้สระดิ่งขณีย์หนังเปรียสัทธรรมเหมือนบ้านการลางขนงโลกดาราบนะการอันดอร์เทียนในเปรียสัทธรรมก็มันเมียนดาราบโนมันเลิกสับปะสัทธรรมปะเดรูปการลางขนงโลกกาณาอันดอร์เทียนในเปรียสัทธรรมก็เมียนกาโนสตับยนเลยจังอ้อยแต่โทรเสดียงโทรเมนเทนการประโยชน์โทรเสดียงโทรเมนเทนมันตอนการล้างเปลือกดรับนะเปรศทอมเมนเทโทรบอกเปรศมาสามปุ่นนั่งมันตอนอันดอร์เทียนเลยปนแต่อ้อยแต่การประโยชน์เสดียงโทรปนักข้อสอนนะปนักสับเสดียงโทรนั่งการล้างอ่ะเสดทอมมาปฏิรูปนั่งการล้างเปรศทอมโทรเปิดบอกปุ่นนั่งคือนั่งอันดอร์เทียนเต้ดรับเนาะนั่งปองเชียกอรู้สระจะแล้วยังเคยเนี่ยสมัยปัจจุบันมณีลกาสปะเจียตรูปปะเดรูปเจียตรูปปะเดรูปเจียตรูปปับปะเดรูปเจียตรูปปับปะเดรูปหรือก็เจียตรูปปะเดรูปปะกะเจียตรูปนั่งยืนดังเมฆประให้ปะเดรูปปะกะนั่งเสดียงขณีมณีลกาสปะเจียตรูปปับปะเดรูปคือเราบอกได้สระดีงหนึ่งเมียทำไมสั่นใหญ่เลยนะมันต้อนการล้างขนมโลกดรามนะการดรอเทียนในเมียก็มันเมียนดรามโนมันเรียกกาสปะเจียตรูปปปะเดรูปคือเราบอกได้สระดีงหนึ่งเมียการล้างขนมโลกดรามนะการดรอเทียนในเมียก็เมียนขนมการเลยอย่างนั้นมันเรียกกาสปะสัทธรรมปะเดรูปมันแบนการล้างขนมโลกดารับนะการอันดอร์เทียนในประเทศทอมก็มันเมียนดารับเนาะมันเดลกาสปะสัทธามาปะเดรูปการเมียนขนมโลกกาละการอันดอร์เทียนในประเทศทอมก็เมียนขนมกาโนอย่างนี้ไอ้หนึ่งพิรุเปียปองปริบทีบเมาอย่างนี้จังอ่ะละบ่ได้เป็นสตีงเมียการล้างเมาเป็นเฟอร์เอามีนั่งดอระเทียนโดยยื่นมือแล้วไปจะหล่อมคนเดียวนั่งในท่าใส่ได้เป็นเสียงมีนั่งดูก็สนำได้ไปดอหนังมีนั่งไปถวายอาบได้สมัยมีมันเลิกกาสปะปะถวายเทียนทเวอไอเปรศธรรมทเวอเปรศธรรมไออันดอระเทียนเตกอตีอาเปาเทียนทเวอเปรศธรรมไออันดอระเทียนเตกอตีเตโจเทียทเวประสทมออยอันดอร์เทนเตกเตเวโยเทียทเวประสทมออยอันดอร์เทนเตกเตเมียนแต่ปุ่มโมกแคบระได้การล้างขนมลุกนี่ติดทเวประสทมนี่ออยอันดอร์เทนเตบานมันเดลกาสปะโดยตุกลิจจอโดยกาพตุกระบะอย่างน่ะมันเดลกาสปะกาอันดอร์เทนในประสทมมันเมียนอย่างนี้เตนั่งจังกะไรนี่ปองไปเจาะท่าเปรศธรรมนั้นวินเนปรุได้โดยท่าได้สุดได้ช่วยไอ้เจ้าได้เฟอร์อ้อยบัดเปรศธรรมนั่งเหม็นเตะเป่าเทียดตึกได้ตึกนั่งละหดดอกตื่นจนนนจนเล็กไอ้อ้อยบัดเปรศธรรมก็เตะเพลิงได้ใช้อ้อยวินเนปรศธรรมก็เตะเพลิงจอดพิชูเอาเวียนดอร์เทียนเอาเวียนบัดเปรศธรรมก่อเตเมียนแต่ปุ่มโมกแคบาร์ร็อกันเนาะโมกแคบาร์ร็อกคือถ้าบาร์ร็อกแต่เตมองการล้างอดยุลไปดำไลในเปรศธรรมนั่งมาคลายเปรศธรรมนั่งดำใบเรื่องเลียบสการะหรือก่อมกหรือบ่อเกี่ยมุกเกิดยกต่อครูนั่งเองมันต่อติดติดมันเลิกกาสปะทั่วปรามประการนี้ทอยจ่อตายประพฤติตัวดำใบวินิจดำใบสาบโซนในประสัทธรรมโทรปรำประกาศตาโดยมาได้คลามเนลกาสปะปุพิเคราะห์พิคนในอบาสะอบาสิกาของศาสนานี้
chỉ nè mình cố rút mình cầu cái chuẩn buộc prasada mùi năng chẳng biết tha prasada để dùng prao nó không sát nà ní dùng prao chuẩn buộc tại pra brahma guru prasama samputi na năng dùng dùng mà prao chuẩn buộc một cô samanh tham đa tha chi prasada đại không này ní ở trâu về dùng prao biết tha chi guru prao biết ai sinh bộ chia rồi có tê sa cha chỉ biết thả cha ấy bàn nên là bộ thay thay nâng khơi làng đo về sa sđa bát đại hải chỉ nẹt mình cố rub mình cào cài chấm bù bể thua mồi chỉ nẹt mình cố rub mình cào cài chấm bù bể song mồi chỉ nẹt mình cố rub mình cào cài chấm bù sắc hà mồi sắc hà nó cứ thôi để trở sạch sẽ chỉ nè mình cố rút mình cào cài chấm bù samadhi mồi mình yêu cả sự bạn thôi tiếng pram praka này anh thôi cho tài pro pro tử đâm bay sáp số này prasat hoàn thế này chẳng đời dương về rồi nhảy ro ngay nữa việc khoa hành nữa prasat hoàn vì nè tới bờ thà dương chưa chạy từ lờ nền ná đại bà riêng dân nó cứ thay dân vô thầm nắng ấy, dân chào cầm bì đại cao ấy, dân chào bà phụt bà thô bà xong ở linh mong vô ta bà cô nó chỉ thông bà đói anh đang ai đại rồi nhẹ rồi nhảy mà nếu các sập bạc thô pram bà càng đi ta anh bà bà tư đầm bày tăng nữ đầm bày minh vì nè mình sáp xô này bà sạch thòm thô tình pram bà ca ta đuổi mà đạch lạc mà nếu cả sập bạc, u bị khó bị khôn này ở ba sau ở ba sẽ cả trong sát na này, chỉ nè cố rub cào cài chấm bù bệ sát đa mùi, chỉ nè cố rub cào cài chấm bù bệ thua mùi, chỉ nè cố rub cào cài chấm bù bệ song mùi, chỉ nè cố rub cào cài chấm bù sắc hà mùi, chỉ nè cố rub cào cài chấm bù samadhi mùi, mà nếu cả sập bạc, thua tiếng pram praka này ai, tài pro pro tư đâm bay tăng nữ. Đầm bầy mình vì nế, mình sạp xôn này bà sạp thòm. Sự cái đấy nế lúc ngạc phô, bạn đọa sông chênh bì sạp thòm là bầy đọa sang dự tình cao này tiên ở vẹn ca sạp sang dự tì buôn, sạp thòm bà bà đề rô bà cạ sốt, tì đọc bầy bầy đọa lịch xàm sạp bì tâm bồ mà rồi chất sạp mùi. Nên là ai bạc mơ bầy đọa các bạn. Vâng, miền sạp ấy gần xìa tục mơ thế là ồ. Làm đoàn tiết thật mà share sẽ cái đấy nó là account Facebook xem sẽ chia VP hay page đám chứ mua thebuddhist.org nên miền sẽ cái đấy trả ơn từ tiện khẳng cầu mà những mà an màu phần nâng dân kia bài thà sạch thầm bà rụp sạch thầm bà đề rụp nâng cứ thà sạch đạp sạch điên thổ làm tôi được thua chứ mà này ngay bên mẹ này yu hiền tha bẹ khâu tí đó ta là bày tí tí đó hiền tha và bột nó ngờ khâu đây này ngay chân bàn nó không ăn được tha bột cô là bệnh nhạt lục bột tha sa có bày cổ rụp cru ở đôi tay và đàn của rụp ảnh có bình tay mình có bày của rụp cử nó ở lớp tí và ra tình trái lời hay bà kà nà tầm nà ở của rụp lớp và ra tình trái hay là nâng bị giặt và cầm ôi luôn khăn á đôi bê luôn khăn tư dân ảnh miên khát nà đấy khát dân ảnh miên phơ bọ khỏi vậy từng chật từng bè đô dân đã từ ở tứ ở cả riêng thô bật bọc bè bà rô mô cử vào đó thô bà xa xa đàm mên tên dân lên bàn riêng vào đó riêng thô cử vào đó tục chất khăn mềm tên liên đợt thô cổ rũ lên liên thô bộ bột. Nên đôi biệt để thamai an xâm nô nó cứ tình nôn mong. Bởi dân ở riêng và thô thế sẽ đạp tới cứ tình nôn mong. Và tôi dôn mình dôn luôn sẽ đạp tới tình nôn đây. Mới thamai an mong tiền. Kỳ lược lên vậy. Vipassana mình chỉ cảm mà thàn. Vipassana mình miên cảm mà thàn. Vipassana mình chỉ thô cả rồi lột. Vipassana chỉ thuộc tiên miền sạp
ลกธาตุกรุบยางกาดหลังขนมลมหอในวิปัสสนาเมียนลมหอวิปัสสนาเด็ดวิปัสสนาเมียนขังดาวหายเมียนเราขังจงยุสัยตัวเธออยู่ตัววิปัสสนาปุบบารมัตโตเมียนตะปีได้สังกัตตะโตให้นางแอสังกัตตะโตระบันนังไอตัววิปัสสนาวิจิสังกัตตะโตให้มันเป็นสังกัตตะโตคือเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นมันจะตัววิปัสสนาได้แค่นี้นั่นไงตัวโตไปก้าวลดได้ตัวไปเมียนโตก้าวลดนั่นคืออารมณ์ยังเรียนตัวยังดังจังจังมันทำไมในแต่เตรียมเตรียมเรียนจริงมากระบายคนปนังปนังไอ้ยังมือดังไงตอนมีพนิอุคงอะนั่งดูมีพนิอุคงมือตัวจริงมาหนึ่งบัดเธอเปรียวไล่ก็ได้แต่พนิตบบ่อุคงมือตัวคืนท่ากะลาคลุนหมองแต่บุพนิอชุกเต้คืนใบซ้ายคืนแต่ใสสะอาดนั่นนี่ตัวคืนปิดประกอบน่ะเลยปนังเจ้าทำไมท่าเมียนเมียนสนมโปเช้านนักนงกรุปก็สนมโปเมสเซจตอลเมสเซนเจอร์ตอลสนมโปไอทมันใหญ่คลาตื้อเปรียกการล้างจานนะไอจังจังทำไมทำยังการนั่นใหญ่ด้วยการนับโปรโมทไอปุ๊กกัดผู้มนุษย์อัดใจฉันไปเมียนไปคลาเยิ้มตอนเชียร์เยิ้มตอนไอด้วยทำตอนระบายคลังจุยเชียจุยแบบยูยูยูยูมันเลือกเคยการอาชาในมันเลือกโจทย์ตัวสุดาปก็อันเมียนอ่ะทุนเทียนสมแบบกึศก็อันเมียนวิจีพลอยทัวนั่งเอาเอาเมียนมูลธานเริงม้อมเดไปตัวสุดาปดัสเบียตันนองตันนองมาทำไมอ่านเหมือนกันอ่านวันตันนองบ้านสุดาปตันนองมองอ่านถ้าสัตธรรมปะได้รู้อ่านนู้ตันนองมองดุทัวอย่างดุทัวอย่างให้ดอกปุตบอสัตอัดได้เรียนอภิทอมอัดได้เลยเรียนสเพลเวะฐานะก้าวรถอันนั้นมันก้าวรถได้ยิ่งได้ดังเนาะดอลเปลกินยาจังเมาส์ดับทุกติดนองมองยิ่งถูมวยมวยเธอเนี่ยดูเนี่ยออกกันเลยจังนะเธอเรียนน้องเธอเรียนให้ซอยสิ้นฝ่ายกรมสอบกรมเมาตาเถิดโดยมาได้ดำไปยกชนะชัดอารมณ์ครุ่นไอ้บ้านกรมอ้อยกึศเอาไว้จมิ้นดังหายทางกึศแบบนี้วิมันหล่อสมกสมัยกับตกปีบาดชัดแต่นึกกึศสมอภิคุณทั้งดวงเต้าแต่เรียนปีชัดหนึ่งเต้าแต่เรียนปีชัดเชิดสักหนึ่งเรียนให้สังเกตเรียนให้สังเกตละโหดดังทัดโทนั่งเหม็นเยิ้งนั่งไงโทนั่งเจียเทียดได้เวกาล้างปลุกปัจจัยบอกวีมันติดมาดองมันติดมาดองมันติดมาดองปลุกยังจะล้มโยลธาจัดนั่งเจียเยิงอยู่ไว้นั่งไงเยิงโยเวมันเอาขนองขังเยิงอยู่ไว้โดยสตรัวโดยธาอะไรอุติหอยเจมีนสตรัวนั่งโจมาประกอบครุ่นเอาหมวยเยิงไออยากการสำงัดบางยงจังป่ามานั่นคือสตรานุดังต้องอ้อสกอกับล็อกกับเลือดต้องอ้อให้ได้จับจดมันดูโน้ชุ่มเป็นยงนั่นต้องอ้อให้ยงจังจับมันเนี่ยนั่งเงี้ยตีมุ้ยอัดได้ดังท่านั่นนั่งเชียสตราผ่องหม้อขนมเนียมดุดมิดบ่อยยงจังอุติฮอจังอันน่าจองจับนั่งยังกาเฟ่ติดอุ้ยอันนั่งคณีอันอยู่ฮ้อยอันนั่งคณีอันอยู่ฮ้อยปีน่าจองจองทำไม่ก็กาเฟ่เลยปู่โยธาขมังมันเนี่ยนั่งกู้จีบคณียังนั่งไงเอายังได้ลุ้นลบด่าทนายขนมตึกบ่อยยังเอายังชื่อไอ้ยังเตอร์ดับเปย์ยังดังครุ่มไม่อัดสู่ครุ่นเอาทนายยังผักเอาทนายบัดแซบยังเตอร์แล้วโหดเอายังตัวตู้สควอทันนั่งจีบมิดนะบ่มีนกาไอ้ก็เท่าแต่กาเปียก็น่าจ้องมองกุมจัดไอ้หมาเนี่ยกาเปียติดก็กาเปียสตรูนังมองไอ้กาเปียสตรูนังบดอยได้เปรียสมาสัมปตระนัตเทคันเทสมาตุขาต
tục này nó mà đòi khăn nó mình miền tây ru và khăn về từ nơi khăn xin nhà khăn sang khăn là khăn bây giờ là khăn nó cứ chỉ tục dạng cày lên còn thay dân mình đang đang thả nó chưa được bỏ tục thế vô với mau chỉ khuôn dân mình thẩm khnê dân nó chỉ khuôn dân và đòi họ ngay vậy tao với ạt thách bàn na toàn là ha nó bị chọp và bàn na dân mơ mơ bờ trầm thả ạt mẹ lực ủ tê ho mấy nhá lực ủ tê ho mấy thả và hai chỉ mang mau và lòng khuôn dạng ná có về nơi tìm nét đất tây đây tại không mang môi hạt hạ khăn thẻ mía này khăn thẻ mía này tu khăn tu rụp về tận nhà nhà song khao bình yên này dương ọt ban kết thạc khnê dương phong dương kết thạc chỉ dương bạch đã hỏi chân việc melt vừa khai chỉ dương ấy à sà nhà bao giờ nâng chậm nam tha nâng chỉ dương tự hỏi chẳng hạn bạn bảo bạ chất năng về ăn miên đào đăng thải chất bảo bạ tê việc đăng thải anh nè bạ chất năng bảo đòi ăn đăng thải chất bảo bạ đại chất chưa là bỏ đợt tế việc đại đăng chẳng á dân ăn sắc xa thôi bọn nhớ đăng này dân ở đăng tê chơi bạ chất ôi khi ông bạ chất đó là khi ông stress đó là khi ông thôn thọp khi ông bảo bạ với mình khi ông bên nào bảo bạ mên tên tới cứ chất về bảo bạ nâng chất và bạ có mình nè nhà mà thật cũng phải xâm nụ ấy cái mà xanh nha ngày mốt nè thay bờ lại ngày sốc à, chui nhà ôi thay mà đoàn tiền máu có nè lực lực thay mà ôi nè khơi nha khơi anh tiết an cho bạn đi xanh chất và bạ khăn nước miền chứ mua mà giang hao thạc bạ là tao chưa là bọt ở tây ở tây bị cái rúp sen với tân nếp sen sen nháp sen sang kháp sen bị nhiên sen cái này sen bị cái này hãy rúp vào thô mũi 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 sen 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 bị cái này tiệt không biết là na chưa là bọt na đây vấn đề vì cái này phải chạy đo cái này ao việc cả làng bên nào là ngày cái này phải thuê ca cho mũi cái này bên nào đôi bốc cả lực nó không cầm hôn mùi chẳng nè chẳng tu bốc cả lực với khmien pì ná bọc pì ná tới bàn pì ná phơ ca oi pì ná bàn tại men tới nó mà nuốt từng óc khmien pì ná bọc pì ná đây này để cho nên à men nơi tại oi anusatha vì mình khóc bị chùm niên khẳng cao tê dương trong thôi chùm nuôn như riêng chùm nuôn dương trong chùm bạp dương riêng chùm bạp dương trong phơ bà lê riêng chùm bạp bà lê dương trong phơ tờ hiến riêng chùm bạp tờ hiền trong phơ nhô bái riêng nhô bài trong tầm nẹ tầm nông an trạ chết riêng phía xa riêng tầm nẹ tầm nông anh nhé vì trong mình skill bảo vệ chẳng hay bởi trong cục cồng chất riêng bị chất hay có pool nè riêng bị chặt chứ ba, ăn men nè nè, cái bị bệnh sa mạc sản bột tê, thần nia mong, nông lâu nè men bị nát scol chặt chứ ba, chiêm bệnh sa mạc sản bột tê, tụ bay kỳ tháo men riêng chặt là sạch, thà scol chặt chứ ba tê, ạ của sol chạy chứ ba phải không, ạ của sol là chặt, bịa là chặt ba đang chạy chứ ba phải không, đội nè psychology đội chờ men giấy, còn ai tệ tôn đừng này chỉ về sa chân này rupa sa chân này liên chân sa ai bẹp pon nương à rupa sa chân này anh nương là o đây mình o này vận tải bồn dưới bị chất tam món có scroll đây scroll thì chất buôn chiết nương là mạch đây nương này những cái vô cái lẽ từ bậc cao cái lẽ ở đắng này thì họ đập bả stress bị ứng tôi đi la kha tôi đập đau lên kha tôi tận này tận nó kha tôi cho mũi cái lẽ tôi bật cả lại thay mày tôi chuộc những hòa rom thay mày cái nhé cần là tha chọp muối vô muối mà chuẩn nô chọp muối vô muối cho mình chuẩn nô hay tầm nào chọp lộn đá khơi tô bảo vệ đây đá này hay đầu mía kia vợ ấm riêng bị chết riêng bị tì tăng bỏ chết riêng bị thuê bỏ chết riêng bị chấm này bỏ chết hay ấy là ở chết nâng cao làng hẹn na khác thôi ở chợ nó ngọc từ vịnh chứ ba tầng o chứ cái nhé đào riêng bị chợ ấy hả ở lớn nó không bao giờ chạy từ bước khi riêng bị thuê
รียนปีอารมณ์บอกเวียทเวนั้นมีในทวิชินจะชะนะจันนังไอ้ดอเรียนปีอารมณ์มีในสายเดินไปประดับดังต่างอ้อนั่งออบเจกต์บอกเวียมีในทางเต้าเวียตุกิดไอ้ขลาจันนังก็ไงอัดเมียนนาเรียนปะเรียนบ้าเชียงปะปุตเตแต่เมียเรียนนั่งเวียกอบเชลเปกกอบเชลเปกเพื่อเอาไม่เรียนธรรมดาธรรมดาคือโยปากาที่ไม่เรียนจิตศาสตร์ใส่ๆนาในเรียนให้ดอกแสงเนื้อหัดกาบน้องยังไงไอ้ทำไมได้ได้โยโยวีเปรอะพุทธเดกาโยมบอกใส่หอไงนี่นะอุติหอธาบุญเมียนตุ่มหุ่มทุ่มเทนกขนงนังปะหายปะปั้นมหาสาโกทำไมโยบานตายมาดอกเมาเลยตึกดอติเจคือการเรียนบอกเปรียสมาสามปุตดึกมหาสมดตมูลยังไงนะแต่ทำไมโยมเอาใจหอไงนั่งบ้านพายดังบ้านพายมาดอบนั่งอ่ะแบบเปรียบอ่ะให้บ้านติดปนนั่งทำไมไอ้เฟอร์อ้อยมันเลือดติเจบ้านเฉินนั่นน่ะโดยไงเตอร์ซันตันเนียนู่ภาคเลิกนี้ก็จบเพลียมันโยมมันเนี่ยกอดมาปราบถากกอดตามปิดสมัยจัดสำหรับครูนั่นกรมแต่บานสับโทนึงตอนกับไอ้ก็ท่าอดเมียนชีวิตมาจูบเกยจูบไอ้ไงน้องไงนี่กัดกาจึงือเพลาจัดโตไปโตไอ้อ้อยคนตายดอเสียบ้านนี่ผู้เบสกอลจัดหรอเบื่อเคืองตะปัญหาเฮ้ยเบสกอลเมียนสกอลจัดน่ะอดดังถ่านนั่งเรื่องบ่อจัดนะไปจูเรื่องบ่อหนุนนี่เรื่องบ่อหนุนนู่เรื่องบ่อหนุนนี่ดอแต่เรียนปีบารมีแต่โถเคืองแต่โถกาลังเวียเมียนเรื่องใส่ผ่องเรื่องจัดประกาศต่างหากปัญเมียนนุ่มเวลาออกไปเวียปั่นนัดไปมันเลยยังเตาหลุมลงเคยนึกคอมมู้มันเนี่ยมันเนี่ยเนาะจังคลายจิตใจเราไปพบโลกเราโดยเฉพาะบังเกย์เฉพาะบังไอ้ที่ปูตินไอ้ยังสุดแต่กอดซอกไอ้กอดซอกเต้กอดขมักเกย์พองไอ้พองเปียในเย่ท่าเตาปากกะจีจิมเนี่ยจะก็ขมักเกย์สบายมันนะปูตินไอ้มันเคยนำไหนขนมได้เอาขมักเกย์ขมักเกย์สงบมันดาวสระนะฮะไงไวโกนเขมรมวยไวดูลก็ตัวโยจะล้อมท่าคลังนั่งตัวไวเกตต์เต้บล็อกคลังเมนเทนสุนกรุเกตต์จังรีบจอมจัดแต่เราเรียนไปเช็ดเนี่ยบาดแต่ใส่จองรอบลุยกับทศกรลุยกระดาษกระดาษเมินกระดาษปีเมินกระดาษประเมินทำไมเอาตัวรอบลุยมาเยอะล้มดังรอบตะวันมุนรอบกระถมเมินคลายโอ้โหน่าแผ่เมินน่าดอกเมินให้คานกันลุยอยู่ไอถ้าจองเรียบใส่ตะสกอลันนั่งมันสกอลันนั่งเรียบมันเก่าจัดนั่งก็ได้จองดาวดอกจองไปพบโลกนะก็เอาตะบะจังพวกทงเพลิงไปเอาจวบจัดนั่งเราคุมสังคมเถอะโอ้พลากระไหลตัวตีนิตินุบาลสวนจัดออดเต้ไม่รกนกนงจัดเนี่ยแคนเถะเมฮะเบื้องเมียนอากิไลสเมียเดียดอย่างเงี้ยนงครูนั่งไงนงครูนั่งตัวแคนตึงบัวนั่งเมียไอ้วิรุมแคนเยอะไงออดเธอแกออดเมียนไอ้ชายก็ยัดออดคอมเถอะออดปรังออดไอ้วิเพรียเฉินเถอะออดกบ้าชื่อออดไอ้เมอเคลียนอัดไอติงหอบขึ้นดึกเมียขึ้นดึกเมียอัดเมียไปน่ารำคาญได้อันนั่งรำคาญนะโอ้แต่เนยจังหมดเพื่อไอเมียไปยาวติงบ้านนี่ควะนี่ควะนู่นเตี้ยเราไอเบียดเต้ากันนะควะกระดัดกระนัดรุมเวียนน้องเบียดควะกระเดาไปติเจไปเคลียนไปชื่อเจ้าเจ้าอากาศตะยูนะนี่อาเรียงกายยังมุ้ยนี่คันยังมุ้ยนะอากาศตะยูเหม็นเต้นมั้งนะวิมดังคนยังเตะนอมเวียนนะตั้งไปปรึกดอลลังเอกนั่งปานในปานนู้นไปชื่อเวียนเหมือนสุดดับยังเตะปั่นนังหายก็เวียนปั่นนังเต้านะปนใต้วิมมิ้นอ่ะกิไลสเมียติดอ่ะอ่ะไม่กิไลสเมียจำดดอ่อยชื่ออ่อยซาอ่อยจ้องนี่อ่อยจ้องนู้โอ้ใช่ไหมบ่มเรียนปีเวียนได้จังเบาเวลาหดเกย์ดอเตะจังเบาเยอะไม่เตะแต่ครูนั้นเบาครูนั้นหลบวนเราหดหลบวนนั่งประเจนดังโยตนา
พายุทันวัดเข้ามาในส่วนฝ่ายกรมไอสอบกรมการประกันสำนวนจากรถเฟอร์โดยมาได้ดำไปเอาเคยคลุนไอหนึ่งไงนี่ยายตามโทรเส้นทางมันเคยไงแต่บ่บานแต่เคยแต่คลุนไอนั่งเคยจะล้อมบ่หน่อยพี่ปรู้ไปออดคลุนโทรต่างหลายที่อนาตานั่งไงปัญหาแม่อาจดังได้ท่าเนี่ยสู้นั่งเหมือนเหม่งขนมบ่มนองนั่งเต้อาจนั่งสู้ท่าไอ้เคยท่าคลุนเจงนั่งเวียปูกายขังไอ้เมียนจะนองหรือจะนองจะโนจัดไอ้ไอ้เปิดประกอบตื่นดาวชีวิตคลุนไอ้นั่งดับไอ้ไอ้เปิดประกอบไอ้จังนั่นนะไปให้ไอ้สู้จังนะปรุงมโนยังเวียเหมือนไอ้ปูกายกรุบเรืองเต้เนี่ยคลาสนั่งเมียนจำลองจำโนจัดเตอร์คางครูปฏิเยนเนี่ยคลาสเตอร์เมียนจำลองจำโนจัดเทวจุ่มนุ้ยเนี่ยคลาสเมียนจำลองจำโนจัดขนมกาเทวจีวิจัดตะกอคลาสเตอร์โจจัดโจจัดไก่ลาอีจังเต้นนะหนึ่งเบอร์ทำไมไอ้ดังจังเวียนแต่สู้ครูนไอ้เนี่ยอันเวียนสู้เนี่ยแหน่เนี่ยน้องยังอันเวียนสู้เนี่ยแหน่ด้วยเมื่อท่าเราบอกนะได้ครูนยังเป็นจัดเชียงเกย์หายสักแซ่ปีเว็บชีเยี่ยมเทวเวเตอร์บ้านในยัยปีกาจุกใจขนมจีบใส่ใส่คือเปียปอนนั่งอ่ะชันเตะนั่งตะโบงมาปุ๊บปุ๊บก่อนเลิกปีอ่ะเธอไปได้ทัวร์นั่งด่ามุนเกย์เนี่ยยังเมื่อจะน้องจะโน่จัดยังไอ้ให้ยังจุ่มรุ่นเวียไอ้กาเตอร์ชีสกิไดพิเยี่ยมเต้พิเยี่ยมให้โยจัดตกดะสักซาไอ้เวียหมดจอดไปเรื่องนั่งเต้เวียนั่งเต้เกี่ยวครูนเยิ้งมวยใหญ่โดยกลายบรูซลีกันใจท่า express yourself be yourself นั่งกลายนั่งบัดใจฉันมกไปยัยเมียนไปคลายยิ้งใจฉันมกไปโดยใจฉันมกไปดังจะบ้าไอ้มวยดูจังเรียนสกิลเฉินไปเวียมดังตะครูไหนเฟอร์ไอประกอบนะยังไงแต่ฉันเวียประบาดเอ็กซ์เพรสเวียประบาดเป็นเจ้าปีครูนเยิ้งท่าตาครูนเยิ้งจิตใสไอ้กีสกอลเยิ้งนั่งเวียอ่อนยังไงไอ้ปราวโซเชียลมีเดียนี่ก็มันดังจังประหารไปไอ้เมียนเปย์คลาแต่ทำไมเกิดมาประหารเลยโซเชียลมีเดียเลยเฟซบุ๊กเมียนแต่ปีเฉินตีมวยอวดตีปีตะอุ้ยอาจจะนึกตีใบใจลมเละจมแน่ดังไอ้ด้วยมันเสือเนี่ยนะไม่มันมาทันฉันน่ะอวดตีฮาสบายเช็ดบ้านหย่ำไอ้ประหารกี่เต้าเอาแบบเมียนสนาฮาสละโอ๊กละเอิญสวิตได้จังก็บอกอวดอะเรื่องสวิตนั่งเต้าดอกใบบักเนี้ยก็เท่าโอ้ยแกอ่านนัดเท่าดูดอกเมียนไอ้นกนงอ่ะกรอบคันมุ้ยเดือดฮะยังเมียนไดกูก็ด้อยยังใจมันเลยบอดไปสาวท่าเธอไม่ดำใบเอาไปสวีทน้องเวียมสาวเมียนนั่งติดอ่ะสวีทก็สวีทได้มาแฮมไม่ได้ปัญหาบอดไปสาวยังไม่ดำใบเอาตัวดอกอะไรสวีทน้องปัญยังประหารด่าสวีทเมียนได้ทำตะอ้วนน้องสวีทดอกออกสวีทtâu chị ấy vậy, tâu là vinh vậy, tâu chị chu chọt vậy, nó trên màu màu tiết vì chụp sweet đất sát được thòm đọc cho nam hồi, thòm pay cho nam hồi ấy chẳng là phô ca muốn sát được sweet, chẳng nghe nhé bây giờ bố ta út hay tàu, tại vì mình mẹ à cái đàn môi tha, không phép chị đại cô nướng chạy lại là biệt mấy ọt.vậy bài thì cho đỡ sweet ấy đôi dương bên ấy cũng uất kê ấy tham tham mẹ chị bốn nè nó à chị bà phong thì họ thay dương cũng uất rừng dương chăn ngành ấy kì lượt lên kê nè youtuber rồi có nè thơ facebook hồ lôi rồi view tràn ấy à nó đường bỏ kê bên tham và dương tham mà đang tôi cũng uất à rừng hộp chọc ấy à nhè nhè giờ nói ở tham đó nè uất phongchỉ chốn nó bùng rơ AC chớn nhưng dùng cật chăng phong dùng cáo được bà hà ngô bà kia bần bần là này ấy bần bần là này ấy chăng đó mà thằng đôi đôi một trăm bạch đấy nhưng
đoạn rừng sweet rừng ấy nâng đọc hành về tớ anh về tới dân mẹ ăn nát đấy mẹ nó mán em bung khổ chặt đấy dân được phải nhảy mình khnề bây giờ khnề bung bả chặt khnề bung song xa bả chặt bung bả chặt ấy như phải hành rừng sweet khnề bung cả tổ ấy mà sweet là hềm là hàm à sweet anh nhảy nhảy phải nhảy nóng ấy chẳng nó mà chạy kiện vấn đề bờ phơ nông cầm nông nay chưa cầm ru thì hà thái dương phải hành là đai bị đường chụp chôm bị đường xây xây nắng nông nay chưa cầm ru kru xa là o ấy chẳng nói dân mình bằng hai bờ hăng xa ấy thế dân ở mình trong uất rừng suy để dân trong bằng hai chưa cầm ru là o chụp chung khnề đòi phê bị rìa chỉ mùi côn chỉ mùi ấy chẳng tới chung khnề miền tây về lìa sẹp của xa ấy không nay ở rum chẳng anh nó ở đây mà control mày đây bên đó là trên một uất tầm mong đấy về ở là sao Apple Safari thật Oswit Swat và đôi Nâng à Nâng à Nâng à chẳng à Sùm nua nâng mà bỏ ỏi lơ pi bản năng mình cao đấy bởi như tam mình tên khuôn về ọt miên từ tiết hay đầm bay oi về chỉ vật nó mình sơ miên tục lủng bạ tràn và bạ rô nê rô nô dương mơ bị phiệp chuyện sơ đây phiệp chuyện sơ đây nơi sừng cung để trời cả chúng ta dương hồ khuôn dương khơi mến bần tay dương thạc khuôn dương thả chân dương bần tay bị phục lúc đã phá phá đô dương đô ọt toàn ở vây để phá phá đô nóng của thân ạ đài ưu tiêu hoa đôi chỉ cha cha mà chùm nuôn mà mình thà cha cha thằng oai cha cha môi dùm nón cọt vô à phep để cọt thọc chuột chế nó mọc sừng cọt khmer giờ mà lử cọt lược bị cọt thọc bậc cai cọt thọc thưa thôm rồi đó thưa professor bị môn mau ấy chẳng tới cọt vô ta mọc bị bắp khmer giờ lâu nè miền rừng kinh dây muối bông tập bả đau chầu nó anh bình che anh bình cho ọt chát ọt ấy che cho đó cái nom tập xa tập nợ từ cái lái tinh là bỏ chọn cái ở chọn sân chạy luôn này một cái chạy mình chênh lắm mình đăng đấy chạy mình thay chung cả bắt bị xong pay sam sức nam muốn nó bìm mình vô một pra ca lâu ban tiệt tệ mình pay khá bị chụp chơi cả nong nhớ bị chụp chơi cả nong tại dương ọt bị vọt luôn dương thế cùng vô à phép chụp chơi bị môn nong nên ai ưu tiên hà là được cầm hôn nhỉ cầm hôn pi môn cầm hôn này cầm hôn Nokia tu sắp vì nó nè ở dụ tung xa mấy đăng này Nokia xàm ấy nó đăng này cả nó xàm chiêng ấy nó Nokia là bấy à Motorola à cả Tile hay khỏi mà tiết Nokia nó cứ thả phụ chuẩn bê tông nó cứ là bay khăng bên tên mà để Samsung hay nâng iPhone ở toàn chánh á mình phải dụng pay chiếc này cái đăng này nè từng bảo màn cho nam môn này ta chứ ta kết khuôn anh chụp chế cũng hôn nâu kìa kì chạp đam trên touch screen máu thơ thơ ập đăng à vì mình sẽ nhảy dương hay dương tâm môn mới nói à lê vậy lâu bắt từng chứ mô hồ tình tục thừa nụ sao vào đây môi mình khơi mà cái tàu touch screen ở đó thấy nhé vẫn từ bây giờ thì dây bị phết chốt chơi cả nó nô kia chốt chơi vậy chốt chơi vẫn là có một giờ lâu mà u đấy bị lìa hay vô sẽ lìa hay vô một giờ đúng cứ vô bị phết chết sai nhà lớn này chẳng ấy ban mà đâu ta khơi mê kia bộ put bờ riêng thà chạy luôn đường pa chạy bón đó luôn đường pa chạy bón đó bây giờ lâu nó chẳng là dân thôi nhưng bây giờ lọp chốt chơi đào tây sna tam rồng bón đầu tiên họ ai đó, sau mấy ba chế bán cái ai phải liên tam zoom bán, thì họ thà, dừng chụp chơi ai cái một môn mà ngay tôi test na tam môn tận này tận nọ từ dây thô tận này tận nọ đó covid cái ham ao chụp chung cái này, ý không chụp chơi tả trắng,
nhưng bạch prao computer có chụp chế đấy cả nó à nâng cả nó phần sử máy covid về mình chẳng thế tôi chế prao zoom về tôi chế prao peg brian này chẳng tới à nó về trâu chẳng sờ lá có cái đô tôi tam chẳng này kru kru đây mình chế prao zoom prao ấy nó chế họ hay bàn brian cá bầm chẳng tới về trâu ạ sờ cắm ấy nhé phần tay phạt đô ấy mến phạt đô mà diệt mến phạt đô ấy phạt đô tại vì thi tê phạt đô tại vì thi đau đấy tại cô đau từ đại lệ ngày rồi cô đau ấy khơi ô tê ho thà chỉ nhẹ chấm riêng cho môn sớm mai covid kìm hai từ chấm riêng tam chạ tam ấy hay pe covid nâng bệnh ha sẽ được cách tràn pro kê lên chơi từ riêng từ rom ấy tiệt chẳng hạn nè vấn đề bơ cọt chìm ra hơn à bạch chế cái chia bỏ cọt cọt phơ từ tam social media cọt xài tam social media mình nơi ta chìm riêng ta đá nơi ta sao là bạn ta đá có phần đồ tại vì thế tại phải đo tên ở đây ta đá anh nhé anh nói mai cực thay chìm mà nô rô khăn luôn này đây phần tái mình ngóp chìm mũi nâng vị thi chạy cô đau từ đáy bọn là con là vị thi thăm mày ai mà nu thôi tới chơi ta mình ri chầm ran to từ tiên nó cứ chọp chầm môi nó áp hết chỗ chơi cả lò màu hái ra xa tái vị thi xa từ đáy nè vị thi xa từ đáy ở đây chẳng hay ban chơi nè clam change bộ pha men nâng nhạc rú mình là nát đòn nè có bông sệt sao nó nghe nè là bông sệt à tham à nó có bộ sệt đây vừa ọt đây nè đây ngày chẳng à bệ sa ma sam put bỏ ông bằng riêng năm pi cả chế ru hân ơ chế mùi nâng sập hề vẹt thô bà chế bòn nâng sâm khán á hai cả lực của tia họ bịp thiệp rồi bỏ đẹp rồi mà cứ nó còn lực chìm pua, tại với đại mình nu ai bị chà na khơi nè, ba chỉ bón toàn bề đại mình nu ai cất ai bị chà na khơi nè, nè chẳng ban là ca bị yol ca nị dây lực của tia họ ấy nó khởi bệ sa ma sam put bà ông lực nó không sát tham áp đại rùm mình nó khởi lực bị mê lực bị ai chẳng ta vậy đây về mình nữa ai đằng ai khởi lực bị đầy tự phơn cho lên chẳng ta về kha ta từ chụp nè phơ chiềng rọt nó còn lực Obama bị riêng phơ rọt chẳng ta từ chụp nè từ tray nó còn dây bị lủng o sầm mất chẳng ta từ chụp nè đầm bài nó còn dây bị đồng bàn chẳng tới để bịp thiệp nâng thô để ai bị chà nà bàn vì là ô hai chà chà để thọp chục chí chà nâng thamai chọn dễ tập hai thamai ấy nâng cứ thamai mà đoàn ấy tư riêng tức kinh dây bị ca plạp đô ai đây à bọt kì xu bị tục bà ấy khla mà đoàn bà tế thamai ấy chạy mình lấy bọt bì sao để ấy chẳng tới chẳng mình lại chạy mình lấy bọt bì sao tới miền mật phe chuẩn triệt trần mới còn giấy mà chạm lót cơ tha bịa ta chụp giấy via mền asrai tai samat đập hiệp dương đã miền ở lâu nắng ấy tu bay gì dương thọp chụp giấy nó không bật tay bỏ dương tự họ ta dương thọp chụp giấy này ấy mũi nó không bật tay bỏ dương nó pe để dương plát bật tay mình bật cọt để dương chụp giấy nó lơ bị sai năng tiệt đấy mà cứ u trầu pro ưu tiên họ thay dương chụp chì phần này chi và cam ấy môi nó sọc dương dương tới đó dương mà thôi à chi và cam ta đã nó sọc nấy web sen của khai anh web sen cái này nọ tệ thì chôn sen cái này nọ hay đồng bằng sen cái này tầm đời cao sen cái này mình à vô bắt bị sao nó tận đại đôi nó màu đề việt tốt tay à sai nó nhiều nâu cả lại nâng ưu tiên họ thả lấy dân chụp chì nó sọc dương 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 lụa chừng rách lụa ấy dương đó à pin dân đó
lụa nắng nó hộp chả nó mà lụa nít cái hộp lụa nắng tiện mấy nơi ta lụa ta đã cần đô là bỏ hộp đấy đô ta là bỏ na cái trời cả đấy đô chăng thế đô đô chăng phần nẹt lụa nào nẹt lụa đá lắm nè ngay rồi có dân phía xa dân này đó một đo vật tế kinh dây phía xa ông lấy cho riêng ông lấy kiểu thế anh đại chế ông lấy nấu sọc anh rô si rô tập vật thô miên rô tập vật thô đầy lộm đom đó ta nâng miên của bà sấy nấu sọc ăn dây ông lấy bao nhiêu chăm bệnh dây ông lấy đấy hay đo một đo sọc riêng ông lấy dân ở riêng đợt trình tới của bạn là cái bà dân đó tự tình ấy của bạn này nhé chẳng việc thà chụp chế nâng về ai tam đồng bón về ai tam pê về lia nâng ốc cả rùm nâng sẽ mặt tập hiệp bao giờ nông vấn đề mà nữ bao chụp bịa nâng ca chụp chế rồi bao luôn ai bị môn màu pê coi chỉ chụp hiên chiên từ đâu para chế đây mình đây thay lấy đi chụp ráo nấy bị chọp comfort zone nâng ấy bị chọp cả lại sruol pê đúng không ạ nâng chỉ biết bằng đâu to su cho mỗi nâng phép để lùm bạ to từ tiền bán mình nên là chỉ vẫn đang đi chìm ra hơn vấn đề và chọp cho mỗi nào là anh sưu hỏi đôi chỉ là anh sau đi chìm ra hơn à xua kìm và em cùng rồi hãy cả nam bên chúng ngó trong xua con mà cha cứ miền bò sợi mà nhé cọt tay tai móc bị sa bài đẹp nhóm pe là nghỉ lang chỉ riêng rồi thay mình sợ khàn tai mà đai khiêm cả nát khăn nừng nhóm đời xa bò sợi nâng mình đá che chui ấy tê hộp hơi từ vĩnh đào pe màu hộp cọt cọt hốp cần là khi mình chắc ọt khăn nâng mặt đài tế tay kích thà quát cọ tay chỉ kích thà quát cọ ọt đài thà mà chắc cần là mình chắc ọt khăn nâng mặt đài tế tay chỉ kích thà quát cọ ọt đài nâng thà mà chắc nhỉ hay ọt cần là hộp từ tại mà đai khiêm cọt mình dốt bị chật nhầm tại nhóm có mình khăn nâng cọt đai của mình chả ta bỏ xe cọt cho mình nó ọt chất mình sâu bàn chuối chẳng mai có cọt khăn ta mà đai cơ nát miền bạp đại lệ tì nâng bỏ xe nâng đăng cọt đăng cận mạch dây cọt bài dựng đăng khuôn ta hộ bài tẹt kê em sửu lệ chẳng kìm ràn bố ta bỏ xe nè ta hộ bài tẹt kê cùng ta nhật bê cắt bật thôi rồi có chụp tàu tư xùm nua này có đôi chìa bộ nằm miền hơi đôi bịa thầm ai dưỡng chưa cầm nạp mũi thầm ai mình chăm từng xa rong tới chăm này thà từ tẹt kế nó bởi kê hào hộp bái ở chế ớt bruh kê cầm nót tới mót côn chào kê bởi tẹt kê đam bái và màn cầm bong dân máu thiệt bất kê cầm nót để mót con chào kê đòi dân tư thái mà hào hộp bái mình chê ổn chô tụi hộp đó của khóa kê nên tụi bây kì hào đổi sốt để chất cả đói chứ mà đo mà cá với mây tê tụi tụi nhật bê tư về bà bà đài mày nế nâng ngài đừng tụi tẻ kê nâng ná tụi tẻ kê nâng tụi mồm bà nó tụi hộp bài tiết nâng à cấm ấy nó cấm tao nhật về bàn bố phong nát bảo bàn lư cấm tao hô bài tê kê nhật về từ nhật về mình lòi bởi vô ấy tao ơi kê về lò chiên từ hộp bảo kê chẳng á
sầm nang là ở đây thà ọt tùm lọp hộp bài cứ tới hộp bài tiếc cái cano bị khmer tam để thà chấm xong bay ta trầm mình mía chở đồn muối thà mình nghe tới hộp bài bật tới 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 tiệt dây tục dây ta đôi mai ở đài thầm tiệt dây hiền hay nâng tè ôm để thọp từ sẹn nơi riêng này nâng dân về ăn chấm rơ ta hay về thầu ta hộp non nâng hay bên ta bảo tè kê mong mà mình nghe vậy mong mình nghe hộp à nghe bị cái mày chẳng tới về miền Nam của bà chặt để xa dương chẳng đấy nữa nâng này à, chỉ thọ mà đa tê nâng hay mình chạp tè cổ tăng chất chẳng đấy cổ và căn cao của dân bị tàu nhật về cùng bị tàu mà đai vậy mình đai còn mình sâu rồi bài chật đang cổ mình giang đấy mò hồ với mình chui ấy mình chui liên chan à, mò tà hồ với chân á đang cổ mình còn tru ở khăn á bên đó thì nhất nhất còn với mình sợ bài chật chẳng đai tại mà mặt đai đang ai à nó cứ ở ban thừa tiền tức chỉ riêng là om họ đai cái mò hồ bài tiền dân thạ đôi chỉ cái mò bằng pin tiền ở dân chân anh ấy bây giờ chắc kết đôi là ó nữa này cực cực chẳng vinh mà chạp tiền nó thẳng dường sòng vô bài từ chạy nên là nó bàn kê mà hôm chẳng hạ đố chỉ bàn thừa tiền hóa ngay chẳng đây này chà nó tụ kê mình mà hôm của dường liền đàn chẳng cả nó kê mà hôm tôi liền lờ mùi pi ấy ta bắt năng chẳng á và cực chẳng thu là mạch hồng ấy chạy vinh bàn kê mà hôm nó đối thả đố kê mà bình tiền nào chẳng này cô thì họ thì dân đàm côn chào dân bay cả pong chân tham cả lát cả pong ấy chiên tiết vẫn đang ta bàn thờ tiền họ ngày đây cứ che với nhá cứ che thu dân còn mà hô cổ men tờ hô bỏ đọc một hay chan là thế nào mà cả bẹ vẫn đang ấy bàn khuyên dây bên này bên đâu đây hai bầm chui tới phép thong thong tới côn khâm muối ưu tiên họ bên nàn chế na dưỡng trong cái đăng tầm hoàng mơ về một hộp mình đai chui liêng chan liêng ấy về si hơi tụt bắt thấy nhá khăn à bị khói nó ớt bị gió vậy bây giờ nè dưỡng cứ tha chỉ côn chỉ khâm môi rob an cái này mẹ ôn nè chui liêng chan tới cho mẹ ôn nè ngay ông là vô lần tích chui liêng chan liêng chan ăn tục tạ tích tư tầm lọc luôn này là o chứ phép cái này thoáng thoáng tới bên tay kia mà nuôi dưỡng mà nói dân miền tây khác cái châu trận dây thoáng á, và nói dân ở đây trong cái đằng mòng mưa, chúng ta liên với một thấu trận với dân khăng tiết, liên với một che khăng tiết, trăng trăng ô này và liên che này ôm phẹp, và nói bị thi phẹp vậy nữa ô này liên chán đầm bay ở che cái liên che mà ôm phẹp cũng sẽ đầy. Nè, cái liền che cái đã che hay dân sầm ạt tức cái đào che chẳng áp muối từ ngày khỏi ngày mốc ấy dân miền đây dư thản từ tè nhiệt ấy chân tứ ôm ấy thế ôm ọt bạc can ấy bên là ôm trong người mùi che là biết bơi mà nữ còn mà đánh mau thôi khỏi tôi vẫn khăng thế đó bắt ọt phẹp cái này ban nó cả cái luôn này nè ọt hắn nó bon mùi đấy nè chui bơi điên cái này chứ phép này bây giờ là vị thi pram nó ở vị sở tôn thì tớ cùng mà đánh tôi sẽ đây bật tổ bình có mong mình liêng chan bật năng liêng một chè năng tôi sẽ đây cái này chứ rồi đó tiên thơ mùi này cái liêng chan liêng che hay à nè tè ôm nâng này chụp sập rìa tôi cái đạn tần nè à vì thông cái đạn nè xóm đạn nè à chan sập rìa nó đạn lời cái này chứ chứ phép cái này mà đón tớ à mỗi anh bàn phơi ấy mờ mờ đó cùng mọi ông bà tiếp cho mỏng tiền thì họ cũng là bàn chui anh chơi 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 ôi mà nước slap nó xuống đây nó ra mà nước bạc cái men mà nước bạc cái phơi luôn ấy mà nước bạc cái phở kia đó phần phở kia ở cái đăng côn tí đó bàn tôi hộp tè ốm che anh nhá che là lâu liêng tràn ấy lần sạt nên ngày phép đó má chưa chặt cây phèm, ta ở chưa chặt cây sậy hổng, anh sậy thừa kho cái đó, một sậy mạnh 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 mạnh, ở chưa chặt dây anh thế,
นั่นไงอาจจะได้ยังไงทองอาจจะได้มอมบดเข้าก็ได้ยังเข้าก็ได้อัดพวงแผลไอ้สวมมาดอสได้ไม่ปั้นแบบแผลจังไงโอ้อดเลยอดคังเลยออกก้นหมองยังวิธีปรับนั่นก็เตรียมสลับปะสลับปะสลับปะขนมการอะไรยังไง จังทำไมฮะโดยเจมดังถ่ายชลายทำไมเต้เนี่ยเนี่ยสัวเอ้ยเรื่องนั้นเวียประบาดนะกอดโน่กอดโจจัดมาโฮมนั่งมาโฮมยังหัวช่างบ้านเย็นเลยพองไอ้ไม้จะเด็กคังไอ้ยังเวียมจังไอ้ไม้คังจังนั่นไงเออทำไมอ่ะจังมารันโปเตอร์ปิไซเนี่ยตัวโฮบายนั่ง khan khla tới đồ khan mà dạ tới cũng tôi nhận phê bỏ cái lâu lưu toàn dễ đó chân bàn rừng đào tẹt kế hoàn dây chỉ bị sai sầm mẹp ba bị chết đừng ta mà đón còn mà xa tôi lên tẹt kế về chẳng á tôi lên những cứ thả vậy tức o con kru thamè đại cọt rừng khuôn cọt giang mấy rừng rừng bỏ cọt bằng là thamè chăm bịa cọt có thà nè có mà xa tụ đau lên tia kê bê bùi dân tụ lên tia kê nó từ từ bốn kì ai mà thoại cùng mấy kê môn cung ấy kê hộ thực tài bậc kênh cà phê ấy bàn chăn đồ bố nó vẫn tại nhất nhất cái là vô là mình đội dương tê đồ bố cho bàn tay cà phê chăn cái cục thoảng cùng dương tư vẫn tại nhất bế cho thảo vậy về cái bông thuở ấy dương tư cũng chăm muốn cúng cái này cho đại implant cái này thói à cả muốn mấy này cho ấy còn một phần cùng dân đấy này tần từ nhật bếp nó cũng cho muốn cung sân cái này cho đành tịch ban kỳ màu thoảng cũng mấy miên thực tài chẳng đàn ta du du tới ớt thực tài có ớt phật này ớt ta từ nhật ớt bởi giàu nè lúc vậy chẳng hãy vì xong nâng rương thoái bởi vì vì ớt chủ chật chẳng xẻ bởi đó chăm mà nó lốt vì ta tổ lên nó đủ đủ không biết nằm lay lắm á kỳ lửa vô trong ngóp ấy anh tổ lên nâng này bật tục kê nó không pin chứ nó không nghe tao bật tục kê đấy ở đây bật thật kê trên một khéo ấy chứ mình dậy lên khéo là nó ai nó chạy này lên như chẳng bên ở chỗ của tục kê vì lên là mất phép chết sẵn phốt để ta đăng là mau này có riêng lộ riêng mình riêng ấy thấu chụp này là nó từ và là bật tục và mà nó mà mình nghe tao chỗ ở đây vì lên là mình ca sẵn khăn là một và ta tụng cối dây lên không có tốt kê mà ọt đấy của cơ thể đang mau na cái trong hiển mau na cái men là vô ấy nó cối lên hay nước tụ lên nó có phải giỏi từ món mà cất chắn phải giỏi ai về vì thì say thì má về mình che đào lên tẻ kê cả tụng kê chân phóng kêu dây chân một tí mới căn đã ồ chân là vậy để chân thơm máu thở tu mới nhận nhôm nó phù sát mà tu nơi phù sát chiêng đọc cho nam đa tu lên tệ nhôm là bàn mùi hot mà áp tư mà bờ quạt chư tu mơ quạt miền miền bị thi dòng của tiên rư có tư sầm đánh thố tử tay tật tê ôi tu lên mắng bờ miền mà đón cạo nơi tăng bị cào nề rọt màu nó muốn cào nề rọt thằng nào về nhảy thằng nào cào rồi văn với feel thế kế là vô hay đó cái xưa thì được con muốn mà men cào ấy nó tham một lề nhôm ôi mình nước nó ót phải giàu men món á này thấy thấy một lề ghê rồi mày tu sáp chẳng đấy men nhận nhôm na đã lưu tham tê tao lề nhỉ tê lê nó với ớt chè tê tê à chắc mà cái thạt mà chmáng thạt tao mình ấy thì bận bằng miên cá mà khó là
มาเมียนกาสมคอลสมไอปันมุนคอลก็ทำไมเมสเซจซูมุนไอทำไมเมียนกาปึงไปไอเหมือนคอลตะเพลียมทิศจงกายกิจอบหรือวอลจอบไอตัวยังเมสเซจตะมุนที่มันคอลเมียนโยมมันเนี่ยสมบัติใหญ่ชิมวกาได้กัดเนี่ยมุกเนี่ยกาได้ฮะก้อนมันนึกลบวลมีกรมหุ่นปะปันนาในนมไปเนี่ยหรือเนี่ยเซย์ยังใจแผลไปมาขอกัดเอาขนมลานมาปึงติงมาซึนทมด่าวัดอ่ะก็ท่าเคยเนี่ยดอลลบวลเท่าเพ้อบันคอลมาไอ้โยมแผลนั้นมาแผลต่อตัวเองตัวไว้ปูมนุษย์ก้อนมนุษย์สักกาแต่ทำไมคอเล้งเมียนในทางทำไมมันเอาแต่ลายก้อนได้ดอกเมียนกาบันคอล่ะปูมาดังทำมนุษย์ก้อนมนุษย์สักกาเมียนกาบันมาคอลก็สบายใจเองแต่บ่ก็ทำเมื่อดอกเมียนกาเผอไอ้มาคอลมาไออัดเมียนกาเหมือนใช้คอลมาไอเนี่ยถ้าอันนั้นทั้งไอปูมนุษย์นั้นมนุษย์สักกาคือเท่าแต่เมียนกาบันคอลนั่นไงเวเรื่องราวจราญสมัยนกนงวินัยบอลุกซองกับไลอะสมุลละปัญญะไอเนี่ยการมันจับบกจับบอลการมันสนับสนาหลังเนี่ยไงจมวยก็ห่อนั่งก็เจือสิ่งใดสกปรกเนี่ยบัวตัวเนี่ยไงเวเรื่องจราญนะเรื่องจราญเต้าคือซองไซโคนก็มมเกพองเต้าคือซองไซโลตะเกนโนคเมงพองเต้าคือซองไซเจซองไซจ่ออันนี้อันนี้ปิงนุนั่นอันนี้คือเมนต์เรื่องก็ฮ้อให้เรื่องโลกนั่นก็การตะเกิดติดกลายนั่นเรื่องตัวเตะเกนั่นอัดไปย่อยเข้าปีกาตัวสู้สกตุกเปชื่อเข้าปีกาตัวสมได้ทั่วเทศน่ะเปียโตเลงนุ่งมันกู้ได้กู้มาตึมมอโอสเลนี่เต้โดยเฉพาะดาวตึนเนตันเอาไอ้ตึมเมอร์พนมเมอร์ไอ้คลายชั้นเต้อันนั้นเว้นตัวเตะเกได้ปางยังเต้ดำใบไอ้ดำใบดาวหัดแปรนพองเต้โวนเอากลายนุ่งกับตุบไปเวียหยาบตัวส่วนตัวไอ้คลายหรือก่อนเย็นยมมนเต้มาดอมมาเกาเต้ชันไหนแน่น้อยนั่งเชียร์เต้ตัวน่ะปนอยสดถ้าตัวเลงมั้งก็อดได้โดยทางตัวน่าใส่ตัวอะไรสักดาวลืมมาถ้าเบอร์ตัวตัวละเมียนเปย์สันได้ทัวพองเลงสดมาตัวแบบกอดจังเมียนเปย์สันได้ทัวคละมาตัวอ่านต้องเบอร์มางอบตามเพลาเมียนทำลายคละเบอร์เซนเจตัวตามเพลากลับลางงอบกับโซโลตัวน่าโลตัวดาวเลงซอมงอบยังไงงอบอัดตำไรลอบงอบเลยมางอบตึงดายทั่วนั่นไงพวกบ้านสัมดายทั่วคลาตัวตามเพลก็ได้ชีฮะเถอะโยออกแกนั่งดำใบซากระชาทั่วไอ้ตั้งดำนาตัวนั้นก็เมียนประทัวชีอารมเมียนเปียชีไปยาวดาตื่นคเนียชีดำนาตัวนั้นก็ไปอัดไปยาวเด็กงอบตะไลน้าก็บ้านไหนอัดไอ้เด็กพวกขนมดำนาตัวนู้นเมียนไปยาวคลาได้ไอ้เวลาตัวเลงมั้งตัวเลงสั้นตัวเลงกี่ลบใบตัวลุกตัวเลงน้องไอ้กลับลานงอบบาดะไอ้สมาขนมเปสกะกรรมใส่ตัวเลงดาวเลงดาวเลงงอบปัดชีวิตนั่งงอบถมเลงนั่งให้ขมิ้นหึงเมย์นี่ดิสมนศักตมถวายบังคมจากครูสักครุบเมากระแนมเมียนปัญหามวยจังสะสูยบาลลูกครูปีมุนนังศักทั้งไงกระแนจินิสัตหายเจียปุตบริสัตดัลยุลทวคละได้แต่มริยะการสนับลุมจากครูปัญไตปูบังการระบอกกระแนได้เจียคริสเตียนบานนอมกระแนมกสนะเนื้อครังเบเฮยิสูปรุตินุจิตสละทีนี้ตำราอัยกนาถวายบังคมนังเรียนกัมปีบีบเกจิประจำ
nâng khám miên xảy ra phép này chùm nơi sát sát tế. Còn là hạt đối chứ có bọt bộ phút nâng ruộng nâu mình mến chứ khuôn ánh hay lẽ liếm trong ca sát đập nâng thoa nâng rập hạt thoa mếp xài thoa rồi mạch. Ta còn là cú ruộng nâu tiếng tăng trung bạp này rư mùi cú tại tờ ruộng phần lại xếng để chẳng ngại bị xả lá nâng trao châm này cho đàn chiếm này. Tại mình sẽ rời phép này chìm nửa nào cũng tùm nuôi mà chào lại hai mặt đo ngay. Này ngay, mà chăm là mà chào lại hai mặt đo tùm nuôi nè. Phần là sáng sai nè, xú xú hay ở bàn nó sẽ đạp. Dù đà hơi. Tùm nuôi nè, mà chăm tương chìm một nâng hay chăm tương tùm nuôi nè. Thầm nâu bì chìm ngay chẳng viên của bà từ ao dịp bò lắm. Ao dịp bò lắm bị chụp ngài tới vì mình đăng sát thân ở phía bò dịp môn sọc nâng miền phép lùm bạc bật ná. Đấy đó mà cho lại ta cua nâu nâng rồi có cua trên bị nâng. Thà bây giờ ngài chẳng vì để tha bán ấy bên tay ca cứt vì mình đôi ca bít á. Ca bít nâu khẳng khăn nâng dàng ná nâng vì ở sài từ lời ca vô đăng nâng cầm rách sự thiếp ở nhà bỏ dưỡng ban phần nà. Vì ở sài từ lời ca thăng thay bỏ dưỡng tự thay dưỡng nâu tới ta vì chùm ra anh tịch thệ rưu ọt. Hay bảo thma prap thạc cua ta chênh tấu tu thạc ta cầm lăng sự thiên ở nhà bỏ dưỡng vì khăn phần nà. Ta ai nâng cao chỉ vượt vào đại xa rấy bố dân của bà chương môn rưu coi dân riêng mình ban chóp rưu coi dân mạch. Chẳng biết thả nâu rưu tâu nâng cư tham ấp mên là ná tha chùm nua. Sa mây chỉ vượt ba nè. Nâng ai. Hồi vì nâu lơ ca dốl, cầm rạch này ca dốl. Vì mình bỏ cót thả chinh vì cả lại nâng tới dân đào lâu trâu, mình bỏ cót thì. Bên thì xài dân khu bua đôi xa rầy bọt chẳng á. Anh đôi dân bạch bì nà phẹp thật cua tớ, anh nâng lúc cho ba bỏ lô vậy. Còn đồ khờ anh thà bỏ bột nâu tì ná, tôi bay cho mò riêng cho mùi sinh chê hay cái đấy, lúc cho ba ấy. Tầm nào đó về mình chạy xa đài cái đó ấy. Tầm nào mình tầm nào tổ rô kỳ lẽ tầm nào trên trạ tụng chẳng biết miên song sai ấy thì thầu nâu rồi tư ấy lúc tư vào đó còn dương viên mình cầm rạch lộp như là dương viên mình cầm rạch lộp tư hái riêng chọn tư hái đai khỏi tư hái mình bỏ cọt thầy vô thờ xâm biệt bò đi ra ca xâm cùng vô dương mình bỏ cọt thầy chỉ nẹ lẹ bằng cái lại ấy bỏ cọt. Chẳng mà mình bắt ai ôi dự bò rằng mày tới mưu tam phiệp chạy sử dụng tới và xin chìa cầm rạch này ca dô bò dưỡng về là mô ông đại tới mưu tam phiệp chạy sử dụng dưới rồi tới cô nâng mình chùm ra ấn rồi còn mình chùm ra ấn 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 mình ở ná đăng chiêng dưỡng khuôn ai tế dưỡng có ai xin kết bàn đại thật tờ mưa kia ná để mình xin biết mưa kia ná để mình xin biết ra hơn, nhưng có ai đăng chân bàn này. Chẳng á. Ôi prap thả cụ tư, ôi prap thả cụ nấu thma pram bàn này. Nè, rù. Thma có mình đăng cùng rất. Thả ta ca lẹ bong bỏ dưỡng, ca dô lpi sẽ chạm thô bỏ dưỡng về thông bà bàn này. Nè, đưa cầu việc xoay bà bàn này. Chi bà phiệp bỏ dưỡng nâng về rụt trồm ọt bì cả lại nâng tới về thờ thật liệt giang na việc bà giang na bì bà rùa ca bà bà nâng chương cáo thờ thiêng tích tính nè ca bà bà về lục tớ thờ sơ đài cà rồi ưu đâm chăng anh chênh bì cả lại nông tế vừa lâu riêng ọt chọp à lâu mà thơ ca chở anh ca muốn kẻ ôi dẹp dẹp ế nhưng tha trở chắc sơ thà nập hiệp nâng miên tờ tập xa môn nâng mơ khuôn ai bà mà xông mần miên dù bò lấy. Hay
mình đăng chân là món của bạn này có thể là phép bếp xinh tại bờ sân chìa bờ thma khu này vĩnh mà thật lọc riêng cho môi dù cho môi ấy đài bên khán thà mình nè nè ai mà bị chìa thma bàn này ai thma có mình lẹ lìa mày đài cao lại thma thật lọc chẳng khách nào chỉ vứt với khóc này thật lọc tiên này ta lọc riêng cho môi nè bà hai lọc riêng cho môi Cô Giê-xu màu phía Amerikán, chân chơi Amerikán. Còn tay, mà nâu tay chơi thma. Ất mình là nam màu phòng vai thma tàu nà cao đi. Bình chất, bình mình bình chất, ọt. Còn tay thma cứ thật sự thàn phía đó, khóc nìa, vì bà rùa thma với bẹn chân xẹp hỏi. Thế có đăng thả thma với miên cô đào bọc mà sạp đài. Thàn phía khóc nìa thiệt kìa nhé. Đó là tham phép bọn nhạc xú ai thà đòi dân chọc chứ mua thà dân chìa bò rì sạc chìa sả mà chực ấy chẳng màn kì oi riêng bà màn chẳng kìm oi riêng nắng với ai khóc nè bì thà mà bà nè bà thà mà ọt thì cứ tâm chẳng mò ọt miên tôi chìa mùi tức ọt miên ấy à riêng chồng bà riêng bàn mò oi riêng mùi mò oi riêng ọt vì xương chẳng á nè chẳng sài lơ giả tham phép chạy sạc chẳng bàn thơm à mấy này có đào chỉ mùi kru cũng viên chỉ mùi xảy xảy cho nắng khơi chất cắt lo lo cho nắng đại ở sân chế bật thu bật thói thì họ thà bật thu bật thói vậy thì bật thầy dân nẹ bẩm ra ở sạc sân này cực bật mên dân vô phía xa ông lê cho tàu bật riêng chùm niên ấy tàu bật riêng cực bật mên còn tay bật đỏ ở sân biệt nâng chênh mối mà ta lỏ này này dừng bài trên nhạc xung cừu hãy xung cừu thức mến krisasana mến mến krisasana ấy bần dừng mến sạp chạy ấy bởi riêng bởi bởi hắn có chạy bởi riêng thức ngày nay kỳ dô kỳ mến là bạn sai châu lửa tam nâng thức bật thà kỳ riêng kỳ mến châu kỳ mến cổ rốt bản nâng sức sở đây phía bỏ kê thức mà thó lỏ chiên đó chiêng là ôi từ mũi tực sân, ôi từ bọt sân đấy nhá, đình và phơi đo thế nào nâng tham mơ nghề là tham mình lo là còn đây còn là con nạ riêng và sân này dân thà chỉ tham mà đá môn đường riêng trâu pre gọt ấy sân chẳng sao thầu ta phơi chẳng nên có cái cạn cái ca bỏ sả lá ở đây thì dân có ai cơ rụp bàn đây, nè bố đứa anh cơ rụp chẳng bàn đây. Cơ rụp nông này ấy, nông ca tăng chất thả nít chìa cả thịt ca là bó sả lá. Đôi dương tư chô ruông mà cây la on tả chiệt chẳng kế ở sâu phòng hột tung chiệt kế dương nè tư chô ruông với dương cơ rụp đài. Dương cơ rụp chiệt kế đài. Bên bên đây, bàn đây thầy dương chô xin chiệt kế bố ca cơ rụp tung chiệt kế thế. À ca cổ rốt kì phê kì ấy đó đối khí nê chẳng đấy. Bởi dân cổ nà mà cổ rốt cả từ ca bó sả lá. Đối dân Buddhism, dân Buddhist school chẳng. Môn nâng dân riêng dân Namaskar, Namo, Tassa ấy chẳng tức. Cổ rốt sạc nà mô, sạc nà nà có ai sâu tam ba này. Vẫn là chỉ ca oi đùm lại. Mên chỉ ca bọc khó mỏi chư đấy. Sâu tam buộc cả từ ca bó sả lá nâng kì tật mòn chẳng. Sắp trâm vần nâng phát thọ ạp bánh hạ ấy tê. Sâu mến khai chì chỉ xa sẽ nực rũ ca sâu của rũ cạc thì ca sẽ là đề con tay bởi đo thân ạ sport bởi đo đã xây xây hay thơm em ôi đùm lại đây chạp tục tự chui ọt xa mò tôi là phương nít sân tôi là sport sân tôi là ngút tức sân tôi là sân là da sân nó miên non vào đấy vấn đề bản thân chỉ cả thì ca trong tay thật cả thì ca hay dân phải vô tư tu bay mê riêng ở thế họ là mê riêng năng miền ắt bắc là dây bị gót dây bị bẹ dây bị bập bùn dây bị say riêng tư phải vô tư hãy ao kê châu đòi ca mà chặt ao kê châu đòi mình tự toàn riêng hao chọp hay kê mình châu hướng bỏ kê lo tiệt và năng hoàn ở đó lo tiệt nếu tôi chỉ là thị và chia thập và tay bật bọc cọt là ngày
Tự dưng chất nẹ xa xa ná của mọi vì ơn chiên chất độc tơ thòm mà đạp vậy. Chẳng á. Độc tơ phía ba rô lâu chất. Cái mình đã khoa là của rô xa xa ná ấy ở đây chư cái mơ thằng ơ. Tự dưng nẹ xa xa ná nẹ xung cừu hay tôi là đạ lẹ khan bàn mơ rồi dạp chiên bê tiết á. Chẳng. Nhưng thầm á, giấy nâng hạ đồ chỉ sụp đau tự đo nè sasana từng ô nâng và sân chia vật chia nằm mau nâu xong được hiệp đo bị phục lâu với tờ miền bể đồn bạc nâng những chuối chuối đó sasana nó có dân chuối can sasana ấy có chuối đấy chuối hai cái vô là ô sasana nâng là ô sasana nâng về ban đặt nằm chỉ vật kê ở bờ xa hai cái đằng cuốn có cái con này da châu dân tóc trâu thường châu sân bọt sân lên trên cho ô chào bà mà tham mê xa xa thông thông khuyên mà nóng nâng vừa khẳng đà con cháu cả trật cả trầy tội tài nâng chết ta vừa lực lực vừa miên ca và càn cái này tập phần nâng ấy nhưng mà tham mê dây thô hòa ngay mà mình đã dây chùm phu tại phút bò đi sát mình phút bò đi sát cái đó của tham mê cũng nánh này mà mình cũng nánh ấy đi cô bởi vì dây bị vì chia đọc lâu chất mê kia bởi ở phía chất và sao lang đời vô cô thô nâng vô mô bởi vô thô bọc bởi bút nâng cái đó bởi nó không chất thơm nào ngay thơm mà mình dây tư căn bút bò thì sắp thì mà mình dây tư căn là na để sẽ đạp bàn ấy khóa ấy nè Christian xong bay Muslim ấy để gọt sẽ đạp tư gọt vô gọt mò o côn đài nè mình thô nâng với miền specific mẹp bút bò sát mình bút bò sát sấy đôi ta thân nằm chẳng hạn nằm nó bị chia ba bàn tận nè chẳng ngư cục ta kia nâng sạc sạc ấy sạc tức còn là chất đôi miên sạc sạc dạy vía anh dạc khánh không miên sạc sạc dạy vía rúp rúp ấy thư chư ấy ca túc ấy miên cái lái ca túc ấy sạc lâu chẳng vậy ở mên tên nó đích mà thảo ngay nâng tôi phải trả lời rồi ngày sọc chẳng mà mình đã cứt thật mà nó dây chung buộc bột bò đi sạt đấy mà đạp máu mà thay chùm ràn bố chùm buộc nẹ sạch đáp rồi tôi cần lấy nâng cổ bê về lìa nơi nà nâu tâu hay bê nà bê nâng tâu hay chị ấy chưa nâng tâu đạp mơ tâu bởi vì ai đó sẽ bà nhà hà bán ai vừa chất miên bà lưu bán trong căn sạch sạch nãy cắn mà ọt khóa chẳng ai bớt sân là bụt bụt đăng lang máu tục bảo thập bụt bò sát o hàng chê mong bụt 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 màu môn nâng trả đăng kì miên sạc sạc o hỏi ta sạc sạc xinh xinh kì miên thăng môn bụt bụt tiết sạc sạc ít sạc đâu tần sạc ít có bị cao tục đài và ông đã đo tại dịch đây tục bò mà nữ ta anh nhé bởi dân ổn miên là bạn này sai thật thế thô bộ phút nó ọt ai chui bởi vô lấy khi mà rùi phót tốc bàn thế à, nó có tam tầm nào ở chân thầm nâng ngay thầm ai xong mình trai dùm nó thật cua nâu rồi mình cua nâu ấy thầm ai vì mình nâu không giọt than là phép nâng á xong mà chật chùm bà này chật xảy